Azul a Massa Karima, tanemmirt-im, ansuf yis-m. Ansuf, tanemmirt-ik a Ferḥat, tanemmirt-nwen i d-iheggan nnuba-agi i d-yettmeslayen ɣef JSK. Tura nekk ssawleɣ-d, nniɣ-as ad d-mmeslayeɣ, mačči axaṭer ur skiddibeɣ ara d-iniɣ d tin yeṭṭafaren aṭas lbalu, ddabex uḍar, d tin yettmuqulen akk acu iḍerrun, maca ma ad d-yili wawal ɣef JSK, ayen i d-yettasen deg uqerruy-iw nekki d tamagit, d tamagit-nneɣ, d l'identité-nneɣ. Ccfawat n temẓi asmi meẓẓiyeɣ nekki, ama d annay amaziɣ, ama d drapeau-agi, ama d tikliwin ɣer berra, ula d imawlan-nneɣ ttagin-aɣ. Meqqrit, nutni cfan-d i lgirra-nni, qqaren d acu-t wayagi d-tewwim akka, d acu-t umaynut-agi, d acu d imenɣi-agi-nwen, i ɣ-d-yettarran ṛṛuḥ, i ɣ-d-yettawin akk isallen ɣef wayen yeɛnan, ɣef wayen yerzan tamagit-nneɣ, l'identité-nneɣ, yella le MCB, necfa fell-as, inelmaden n tesdawit, les étudiants à l'université, ttasen-d asmi nella deg le CEM, deg uɣerbaz alemmas, asmi nella deg tesnawit, deg le secondaire, deg le lycée. Ttawin-aɣ-d isallen, tella JSK. D Imaziɣen, nettat i yettmeslayen. Akken i walaɣ, yessefk fell-aneɣ ma nebɣa akk imezdaɣ n tmurt n Leqbayel ad d-rren i teɣri, ad mlilen, ad dduklen ɣef yiwen wawal i wakken ad d-fken afus n tallelt, ad d-ssalin ɣef uqerruy n JSK wid i s-ilaqen neɣ wid as-yeṭṭfen, ad tt-iṭṭfen akken i tt-nennum, d ayagi i ilaq ad ten-id-nesmekti. Ilaq ad d-nesmekti d acu d azal, d acu d anamek n JSK deg wayen i ɣ-yerzan, deg wayen yeqqnen, mačči deg tmurt n Leqbayel kan, xaṭer tikwal yettɣurru-yaɣ yiman-nneɣ, neqqar-as JSK n tmurt n Leqbayel. D tidet, d acu nettu akk ayen d-tettawi i wid yellan mačči d aɛrabawalen, neɣ wid iḥussen iman-nsen mačči n ccerq, mačči d aɛraben, deg Tefriqt n Ugafa s umata, deg l'Afrique du Nord s umata. Tarbaɛt-agi d tin i d-yettawin yid-s targit, d tin i d-yettawin yid-s asirem, d tin i d-yettawin yid-s cwiya ubeḥri n tmurt, ma telliḍ deg berra, am akken s-teqqar Meɛtub, tettarra-d abeḥri i turet, nekkni neqqar d JSK, nettat i d-yettawin dayagi. Akken i ttwaliɣ dayagi ilaq ad d-nemmekti. Ma nemmekta-d ayagi, cukkeɣ yeshel fell-aneɣ ad nwali aniwi d irgazen i s-ilaqen, aniwi i ilaq ad nesbedd ɣef uqerruy n JSK, amek i ilaq les supporters n JSK ad ddsen iman-nsen. Ils vont s'organiser i wakken ad ɛiwnen deg wayagi. Dayagi bɣiɣ ad d-iniɣ, Mass Ferḥat. Tanemmirt. Tanemmirt-im, Massa Karima, yeɛni, c'est un plaisir akken nwali tparticipiḍ ɣer live-agi, qui est dédié i terbaɛt-nneɣ, tarbaɛt n ilmeẓyen n Leqbayel. Donc, la situation-is ur tessefraḥ ara, mais nessaram ad d-tuɣal s amkan-is di leqrib-agi ad d-iteddun. Tanemmirt-im a Massa Karima. Tanemmirt i kečč a Ferḥat. Azul a Mass Racid. Azul fell-awen, azul akk fell-awen, azul fell-ak a Ferḥat, azul i Xlifa, i Jugurta, i waytmaten-nneɣ i yellan akkit, imferǧen. Ad k-d-iniɣ, uyseɣ ad d-aliɣ parce que dayen, il faut dire les choses. Nekkini, je condamne. Je condamne les gens qui étaient, ça fait pas très longtemps, llan, vive JSK, vive tayi, vive Mellal, vive, anida-ten? Anida-ten? Kaya aytmaten, nekkni mačči d wigad i ixeddɛen, nekkni ur nxeddeɛ ara. Nekkni, on est sur la même ligne de conduite. On est fidèle ar tezdeg i d-ilulen deg terbaɛt la JSK depuis 2018. Il était au fin fond du canal. Il était à la rue. Il était prise par des voyous. Uɣ-d urgaz s tezdeg, s tmuɣli-ines, s le savoir-faire-ines, s la vision-ines. Tban-d. Anwa ara d-yinin ur d-tban ara? Il y a des preuves. Les résidences du club, les bureaux, kullec igerrez. Le côté technique, le côté sportif, ça commence à être bien. Teffeɣ-d ar tafat. Neffeɣ-d deg les bas du tableau, nuɣal-d au premier du tableau. Normalement, c'est les win championnat. Nuɣal-d sur la scène africaine. Ay aytmaten, tettum? Neɣ ad wen-d-nexdem une piqûre de rappel. D acu d leɛǧeb-ayi? Ma d irgazen i tellam. JSK vous appartient. Ma tesɛam tirrugza, ma mazal irgazen deg tmurt taqbaylit. Parce que JSK d taqbaylit. JSK, qu'on le veuille ou pas. JSK, c'est un club kabyle. Ad iqqim, c'est un club kabyle. Le Cani ad iqqim. Donc, ay aytmaten, y en a marre. Ma tellam kan, nekkni ur nxeddeɛ ara. Nekkni mačči iḍelli ad iliɣ jaune, azekka ad iliɣ rouge. Ad nili kan dans la même direction. Seknet-iyi-d tura d acu yellan. Parce que le silence-nwen, nekk ur yeɛǧib ara. Assumez, cassez le tabou. Mi d-nniɣ cassez le tabou, nekkni aql-aɣ deg ubrid n tezdeg. Nekkni aql-aɣ deg ubrid, mačči d abrid n leqbiḥ. D abrid n tidet, d abrid n leqdic, d abrid de tirer la JSK vers le haut, mačči vers le bas. Attan, vous la tirez vers le bas, s tsusmi-nwen. Parce que c'est tout le monde. Mačči d nekk, neɣ d Ferḥat, neɣ d Xlifa, neɣ d Jugurta, neɣ d Raḥu, neɣ, non. Ah, c'est tout le monde. C'est pas que l'Amicale. On a fait ce qu'on a pu. D'ailleurs, je suis sur le lieu historique anida i d-texleq l'Amicale. Je suis là, à Paris. Da i d-texleq l'Amicale. Deg umkan-a i d-texleq l'Amicale pendant le confinement. Argaz i ɣ-d-ifkan local-ines. C'était interdit. Illi-yaɣ-d tawwurt uxxam-is, lqahwa-ines. Da i d-texleq l'Amicale. Da i tlansi la cagnotte-nni. D'ailleurs, en peu de temps, tuli la cagnotte-nni d leɛǧeb. Et c'était le point de départ de l'Amicale internationale des supporters de la JSK. Ur ilaq ara ad t-nettut. Ur tettut ara ayen iɛeddan. Ur tettut ara daɣen anda i tella JSK. Comment elle a été prise, la JSK? Juste, a Dda Racid, ad k-id-couper dqiqa. Juste, a Dda Racid, semmeḥ-iyi, suref-iyi, wigi i d-yettferǧen, Rachid Cherfi, c'est le fondateur de l'Amicale internationale des supporters de la JSK, d-yekren en mars dernier, donc ḥala netta i izemren ad d-yefk akk les détails ɣef l'Amicale. Donc, ay atmaten, sans oublier toutes les bonnes volontés i yellan yid-neɣ, toutes les volontés i yellan yid-neɣ, llan imeddukal-nneɣ, bien sûr, qui ont tous contribué parce que c'était l'union qui a fait la force. Mačči yiwen weḥd-s kan, neɣ sin, neɣ tlata. C'était une adhésion à une idée. C'est une adhésion à une idée qui est légitime. D'ailleurs, ma twalam ay atmaten, idrimen-nwen banen-d parce que tout est publié au niveau de l'Amicale. Anida ayen i yettwaṣerfen akkit, yettwaṣerf i JSK, ur yettwaṣerf ara ar leǧyub les dirigeants, neɣ ar leǧyub nniḍen. D ayen i twalam, d acu, c'était une première expérience, on pouvait mieux faire. Aseggas-a, zéro. Y a rien du tout. Bon, d'accord. Mačči kan uɣalen d win i nekkni ad neḥbes. Non, on est toujours des supporters de la JSK, on est toujours là pour récupérer notre club. Ilaq, il faut rendre à César ce qui appartient à César. Il faut déclochardiser cette JSK qui est actuelle. Uɣalen-d les voyous. Tuɣal à la rue. Tuɣal à la rue. Les résidences sont dégradées. Les joueurs en moral, mais il n'y a pas d'âme. Ulac. D ayen i nettwali. Tura, c'est pas une question de personne, ay atmaten. C'est une question de travail, de savoir-faire. Il y a des gens qui ont su faire des choses. Donc, je rends hommage à tous les gens qui ont tiré la JSK vers la finale de la Coupe d'Afrique et la Coupe de la Ligue. S leqdic, s le sérieux. Mačči a lukan llan les voyous. Un voyou ur d-yettawi ara la Coupe d'Afrique, neɣ ur d-yettawi ara la Coupe de la Ligue. Donc, il y a eu un travail, il faut le reconnaître. Mačči kan tura tḥemmleḍ Crif, neɣ ur tḥemmleḍ ara, tḥemmleḍ Ɛibud, neɣ tḥemmleḍ Kamal Abdeslam, neɣ, non, c'est pas une question de personne. C'est une question de travail, de sens, de vision et de discipline. Il y a eu une baisse de la masse salariale. C'était une très bonne idée. I d-ifkan les fruits-ines. D'ailleurs, ad sen-ibarek Rebbi ijeǧǧigen-nni i d-isul akkenni, i d-sulin la direction, sulin-ten-id llan d imecṭaḥ, sulin-ten-id, fkan-asen la chance-nsen, ils l'ont prouvé. Ttwassnen sur la scène continentale. Uɣalen d des joueurs d ifazen. Donc, ay atmaten, Muqlet kan, faites la différence entre il y a pas longtemps, il y a 6 mois en arrière et actuellement. Ça se dégrade à une vitesse incroyable. Nekki, j'interpelle, je tire la sonnette d'alarme. Je tire la sonnette d'alarme à tous les supporters de la JSK de s'impliquer, de venir en aide à leur club, à leur identité. Parce que truḥ JSK, d ayen ur d-iqqim wayra. Ma truḥ JSK, c'est terminé. Nekkini JSK, luleɣ-d JSK, ad mmteɣ JSK. Donc, ma d JSK-nni ur ssineɣ ara akkenni, c'est pas la peine. C'est pas la peine. Il est temps. Il faut pas qu'on soit complice de cette mascarade. Il faut pas qu'on soit complice. Win i d-iruḥen ad ihudd, on est là pour l'empêcher. Ur d-nruḥ ara nhudd nekkni. Nruḥ-d ad nessutni irgazen i d-iwin un savoir. Oui, Ferhat, je t'écoute. Justement, la question qui pose Sidi Ougan d-yulin d imezwura, nniɣ-asen tura bac akken la direction-agi i yellan tura ur s-d-teqqim ara aṭas ad truḥ, a Rebbi une semaine ou deux ad ruḥen, justement pour sécuriser la JSK, pour ad s-d-naf une solution durable. Acu i ilaqen a Dda Racid, keččini qui a beaucoup d'expérience au mouvement associatif, gestion des entreprises, et cetera. Donc, bac akken ad éviter lɣelṭa-agi i d-yeḍran akka, anda nperdi 3 mois JSK ṣubb d akessar. Donc, acu i ilaqen pour une solution akken qqaren durable? Nekki, akka qqareɣ-d a wi yufan, nekkni, JSK, mačči kan 2021 neɣ 2020 neɣ 2018, JSK, elle a existé depuis 1946. Donc, nekkni nlul-d après, mais on porte toujours la JSK dans nos cœurs. Donc, les directions ttruḥunt ttaɣalent, mais JSK teqqim i lebda. Ce que je lance un appel à tous les amoureux de la JSK, que malgré la période de passage-nni, qui est très mauvaise, qui est, ad tekcem di l'histoire, hein, ad tekcem dans l'histoire, parce que c'est un point noir. Nekkni, notre devoir à nous, supporters, de nous organiser. Mačči d les supporters pour donner tadrimt kan. Non. Tella tedrimt, tella tmuɣli daɣen. Il y a des idées. Nekkni, ça nous empêche pas de rester soudés, de rester réunis, de faire des commissions de réflexion pour monter des projets pour belli ad nerr la JSK i yimawlan-is. Ad tt-nerr pour les vrais gestionnaires de cette JSK. Ur nettɣama ara kan am uɣalen-d s ulamek ara neqdec. Non, c'est maintenant. C'est maintenant, tout de suite, qu'il faut s'organiser dans le monde entier. J'appelle à toute la diaspora, à toute la diaspora, les amoureux de la JSK, yal tamnaḍt n ddunit, ama di tmurt, ama anda nniḍen, de nous mettre en comité de supporters, tous ensemble, tous les comités ara d-ilalen, a rrbeḥ a tafat, parce que ça va apporter quelque chose i la JSK, belli la direction légitime ad d-tuɣal ar umkan-is, ad ɣ-d-taf newjed nekkni en tant que supporter, ur tt-ittaɣ rien du tout. Ur tt-ittaɣ wayra, parce que mi uɣalen nekkni déjà newjed pour leur apporter, ils ont besoin de soutien. Ils ont besoin de lemɛawna. Mačči kan deg tedrimt, même deg tmuɣli, même de la façon, parce que on a des directeurs, on a des spécialistes dans le sport, on a des DTN, on a tout dans les supporters de la JSK. C'est une chance. La matière grise, nesɛa-tt. Nesɛa-tt. Donc, réveillez-vous, les supporters. Di leɛnaya-nwen, faites des comités, on s'organise. Voilà. Oui. Dda Racid, Mass Mellal, Mass Mellal. Mais de la dernière fois, la seule solution pour sauver la JSK, la seule solution adéquate, appropriée pour sauver la JSK, c'est bel et bien l'augmentation, l'ouverture du capital. Est-ce que tu as fait ? Il a tout à fait raison parce que ikad wawal n yiwen wergaz d mmi-s n tfamilt, d mmi-s n laṣel, d mmi-s n teqbaylit. Deg wasmi i d-ilḥeq Mass Crif, ilḥeq-d ar terbaɛt la JSK en 2018, iwwi-d yid-s tafat, iwwi-d yid-s le soleil, iwwi-d yid-s les familles, iwwi-d yid-s ilmeẓyen, iwwi-d yid-s imɣaren. Lestad, akken i tettwalim, d lferḥ, Temlal-d tasa d way turew, yuɣal-d lferḥ, uɣalen-d les résultats, tuɣal-d tegmat. Et tagmat ay atmaten, en Kabylie, c'est très, très important, parce que tagmat-nni i ɣ-iḥudren, i fu yeɣli ara ẓẓerb. Ass-a yeɣli ẓẓerb, parce que ulac tagmat. Ass-a yeɣli ẓẓerb, parce que uɣalen-d les voyous. Donc, ay atmaten, nekkni d arraw n laṣel. Crif Mellal d mmi-s n laṣel. Crif Mellal d mmi-s n tfamilt. Personne ne peut le nier. D amdan, c'est un être humain. Izmer ad iɣleḍ. Il n'est pas parfait, comme nous tous. Mais nekkni nettwali ayen kan i d-iwi bénéfique pour l'intérêt général, l'intérêt de la JSK. C'est pas son intérêt. I d ayen i tettwalim, il faut pas le nier, ay atmaten. Crif Mellal, je le connais pas, je l'ai jamais vu. Mais je le suis. Walaɣ, yerra-d taqbaylit ar umkan-is, yerra-d JSK ar umkan-is, yerra-d les résultats, yerra-d les familles, yerra-d lferḥ i tudrin, parce que JSK d tudrin, faut pas, JSK d seksu, d seksu, d taddart, d amɣar, d tamɣart, c'est nos traditions, c'est nos valeurs ancestrales. Les valeurs ancestrales-agi, il les a pas niées. Aḥuddu aḥunu fell-as, ad s-yefk Rebbi lǧehd, wa d-yuɣal, wa d-yuɣal, nekk umneɣ ad d-yuɣal, ad d-yuɣal ar umkan-is, parce que c'est sa place légitime. S'il l'a pas volé, il l'a pas acheté, d netta kan i s-izemren i uxxam-agi la JSK, wa twalim les résultats ad d-uɣalen, tiqbucin n Tefriqt ad d-uɣalent, tiqbucin nationales ad d-uɣalent, les résultats ad d-uɣalen, et l'investissement ad d-yuɣal, parce que JSK, mačči kan d club de sport, c'est une dimension phénoménale, économique, sociale et culturelle. Ha-t-an a Ferḥat, en gros, tessawaleḍ-d i tdukli. On n'est pas obligé de nous entendre sur des idées, mais on s'entend que déjà pour la JSK, d ayen iswi-nneɣ amenzu, c'est la JSK. Il faut récupérer notre club, ay atmaten. Il faut le récupérer à tout prix. Ad ken-ihdu Rebbi. C'est un appel du cœur, c'est un appel de la raison. Ilaq ad d-tuɣalem, lklub-nwen yuḥwaǧ-iken. Efket-aɣ-d kan 5 minutes de votre temps. C'est tout, c'est suffisant. Mais on est nombreux. On est nombreux partout dans le monde. Unis, ilaq ad nedaklet. Récupérons notre club. Ad ken-ihdu Rebbi. Tanemmirt-nwen. J'espère que ur sṭuqteɣ ara ameslay. J'espère nniɣ-d ayen illan deg wul kan. Aḥuddu aḥunu fell-awen akkit. Tanemmirt-ik a Mass Rachid, c'est toujours un plaisir de t'écouter. Sincèrement, c'est très touchant. Ayen i k-id-tenniḍ akka, j'en suis sûr, imferrǧen akk ttabaɛen la JSK, ay ttesmeḥsen avec une vive attention. Donc, tanemmirt-ik, d ayen i ken-nessaram ula d nekkni, ad d-uɣalen waman s abrid-nsen. Tanemmirt-ik a Mass Rachid. Nekkini ad k-d-iniɣ a gma Ferḥat, akken s-inna Ḥasan Ɛebbasi. Yenna-yas, ɛyiɣ si ddunit, ɛyiɣ, ɛyiɣ seg wid i tt-izedɣen. Ɛyiɣ si labas d bxir, ur d-nekki seg wulawen. Ɛyiɣ si tjemput n ddkir deg uzagur n yeḥbiben. Tura tban-d tjemput n ddkir deg uzagur n Crif Mellal. Wigi t-ixedɛen akka. Tin yesseqraḥen, nekk ad d-rnuɣ s-iniɣ i gma-tneɣ-agi d-isawlen si Marikan, aḥuddu aḥunu fell-ak. S-iniɣ tanemmirt, tanemmirt, ama d netta ama d Dda Racid. Ad s-iniɣ yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. Axaṭer yella wayen ilaq d nitni ad ten-id-ifeḍḥen, ad-ten yerna lukan ad tekk ddunit yiwwas ad ten-ifḍeḥ Rebbi, a gma Ferḥat. Ini-as tidet ad d-tifrir ɣef zzit, akken d-tifrir zzit ɣef waman ad d-tifrir tidet. Ini-as lɛali ẓran-t akk medden, fiḥel ma tmedḥ-it yemma-s. Nekkni neẓra anwi d Ferḥat, neẓra anwi d Muḥend, neẓra anwi d Murad, neẓra anwi d Welḥaǧ. Neẓra wigad yettakren taqejjart bac ad wten di Crif Mellal. Ad sen-nini ihi Crif Mellal, ur s-tezmirem ara, ur ken-neǧǧaǧǧa ara ad tɣeḍrem ass-agi nekkni. Nekkni ad nili d Crif Mellal. Yerna nenna-t-id akken nella. Crif Mellal-agi mačči d aɛebdi i la nettɛebbid Crif Mellal. Crif Mellal yerra-d nnif n teqbaylit, yerra-d nnif n la Kabylie, yerra-d nnif n la JSK. Yerfed drapeau n tmaziɣt di mkul amḍiq, tin akk tent-iɣelben a gma Ferḥat, tifinaɣ f tricot di la Coupe d'Afrique, ɣileɣ dayen, akken qqarent temɣarin, tḥudd-d adrar azaɣar. Tinna, asmi d-usan yiɛdawen n tudert, ad aɣ-kksen tifinaɣ, neɣ ad kksen drapeau n tmaziɣt, neɣ ad kksen aqadum n Lwennas i yeɣlin f la JSK, i yeɣlin f l'Algérie, ur cukkeɣ ara a gma Ferḥat, yella wa yeddun tarbaɛt-agi. Wigad-nni nekk qqareɣ-asen mačči d Leqbayel. Mačči d arraw n Tmazɣa, mačči d arraw n Tefriqt, mačči d arraw n Faḍma Sumer. Nekk ad t-id-iniɣ, u mazal ad sen-t-id-iniɣ. Ama d wigad yellan di la JSK, ama d wigad ixeddmen i live, ad sen-iniɣ ad ken-ihdu Rebbi, nekkni nettnadi tadukli, mačči d lfiraq i nebɣa ad nefreq. Nekkni ad nettmuqul, ad ncudd tagmat n wagar-aneɣ a gma, win ad iḥader ɣef wayeḍ, am uqermud n tɣanimt, wa ad yessew wayeḍ. Nekkni ad nḥader ad d-nerr la JSK. Mačči ad nekkat deg yergazen neɣ ad nekkat deg yemdanen. Win d-ibedden f la JSK neɣ f Mellal, ad nruḥ ad t-neɣḍel. Ala a gma. Neẓra yakk la JSK anida tt-id-yufa Mellal, neẓra sani ɣ-tt-id-yerra. Asmi la ttrun di les plateaux, la ttrun yergazen ilaben di la yetturaren di la JSK, ad tegrib la JSK tuɣal ɣer deuxième division. Ad tt-ɣeḍlen yiɛdawen n tudert. Neẓra ansi ɣ-d-tekka temxixt. Mi tin akk iqerḥen a gma, nekk ak-d-yenna a gma Ferḥat, d atmaten-nneɣ i s d aɣ-d-kkaten. D wigi ẓran d lḥukuma ansi alay ṣṣut-nsen, ur ufan ara anda nniḍen, ruḥen-d s warraw n la JSK, s watmaten-nneɣ. Ad s-iniɣ ay atmaten-nneɣ, d lɛib fell-awen, d lɛib fell-aneɣ. Ula d nekkni. Tɣelṭem, teẓram iman-nwen tɣelṭem, uɣalet s imukan-nwen. JSK meqqret akk nnig-neɣ a gma Ferḥat. Teɣleb akk idurar n Leqbayel akk, teɣleb-iten la JSK. Arraw akk n teqbaylit, nnig iqerray-nsen i tella la JSK. Nekk ad sen-d-iniɣ i la diaspora. Ɣas ma dagi, aṭas i yeqwan la pression ɣef arraw n teqbaylit, wigad iḥemmlen la JSK, twalam tudert, ulayɣer d-nebdu tiqerḥanin iweɛren, wayen nniḍen di tmurt n Lezzayer, walan-tt akk, ẓran-tt akk. Mi la diaspora, d nitni mi la nessawal. Nitni tacḍaḍt n nnif-nneɣ. Nitni i ṣebrent tlawin msakit, telmeẓyin d warrac imesṭaḥ d yemɣaren. Nitni umi la nger leɛnaya n teqbayliyin, leqbayel-nneɣ iḥruren, figad yeɣlin ɣef Lezzayer, figad yeɣlin ɣef tnelli, akken s-yenna Yidir deg wawal-is, ad t-irḥem Rebbi. Ini-as: mkul tinelli teḥlaǧ lḥerma, mkul lḥerma teḥwaǧ tadukli, mkul tadukli teḥlaǧ lefhama. Lefhama-nneɣ d la diaspora i izemren ad d-yerr afus-is akken ilaq lḥal. Nekkni umi la sawaleɣ kul ass akked yimyurar n la JSK. Ad sen-iniɣ ad ken-ihdu Rebbi, i lǧiha Rebbi, gar-awen Rebbi d tyemmatin, tuǧǧal timecṭaḥ, iǧlen ur sɛint dderya. Nṭeqet-d qbel aɣ-ifat lḥal, qbel ur tt-yewwi wasif d asawen, akessar yewwi akk medden a gma Ferḥat. Tura nuɣal ula neggan uḍan wala ussan a gma. Wellah lɛaḍim, puis icebba nekkini, ur d-ufiɣ ara lḥel, d tin akk tent-iɣelben, d atmaten ay yettmeččan gar-asen. Ur ǧǧan les plateaux, ṣerwan taṣa i yiɛdawen, ṣerwan taṣa i leǧnas deg-neɣ, la ttaḍsan. Ineɣmasen-nneɣ, aggaḍ Ṛebbi ay ineɣmasen n Leqbayel. A les journalistes-nneɣ, anida tellam? Acuɣer tebram i ṭṭbel deg waman ɣef teqbaylit, ɣef nnif, ɣef tmurt n Leqbayel? Tejreḥ, teqreḥ, terɣa, tessenger-aɣ lkuruna, ulac tin ur d-nusi ara. Ad tnezzihem deg-s, tɛemdem i txeṣṣart. Mani yella Rebbi, nekkni neṭṭef di Rebbi d amezwaru, akked watmaten-nneɣ iḥemmlen la JSK. Nekk ad wen-iniɣ a Ferḥat a gma, ḥudd aḥunu fell-awen. Si lǧiha-inu, ṣṣebyan di dduḥ, inṭeq-d f la JSK. Ṣṣebyan, alqaq, ad k-yini, d acu-ten warraw-agi f la JSK, a gma ɛzizen? Acuɣer i ssusmen akka? D acu-t i lbaṭel-agi, d lbaṭel aberkan i la iḍerrun? Ad sen-nini Mellal-agi, d ayen ilhan kan i d aɣ-yexdem. Uɣal-as ḍellun ticmatin icemten, ḥaca timira-nwen d wigad i ɣ-d-isellen, ur ǧǧan wigad i d-yewwin tilawin ɣer ṣṭad, ur walan ara nitni iceṭṭaḥen-nsen, rnan-asen salayen di ssuma akked legrad. Iceṭṭaḥen ixedmen tameɣra di tmurt n la Kabylie, tečča-tt tmes, imdanen mmuten d ililufen. Mani ass-nni, anga llan lɛeqqal n Leqbayel, nekk d tin i yesḥerqen mliḥ tasa-w, a gma Ferḥat, ad tt-id-iniɣ ass-a. Mačči ur d-nniɣ ara diri-t wayen xedmen f baba-s n Ǧamal Ben Smaɛil, ad t-irḥem Rebbi, iɣsan-is di talwit. Yemmut akken temmuten akk warraw n teqbayliyin, warraw n Leqbayel, n tmurt n Leqbayel. Ḥeqqan, lɛeqqal-nni yennejman di Tizi Wezzu, lɛeqqal-nni i sen-ifkan i yejman idrimen, wwin-ten i baba-s n Ǧamal Ben Smaɛil, i yessersen talwit ur d-iḍer ara ubaxix di Larebɛa n At Yiraten. I tura ayɣer ara qeblen i ubaxix-agi di la JSK, gar tarwa n la JSK, a gma? D wigi i la, win ad nessawal ad neṭqen, iḍelli tenṭeq, ama d wigi ad yessexdamen tasertit, ama d wigi ad yessexdamen ddin, ama d wigi ad yessexdamen, ama d ṭṭebba-nneɣ, ama d les journalistes-nneɣ, ama d ifennanen-nneɣ, ama d imyura-nneɣ, d lɛib fell-awen, d lɛib fell-awen. Ma yella wacu d-yeḍran, tettekkim akk, amezruy ad d-iched fell-awen. Ɣas iḍul lḥal, mi amezruy ad d-ggrin di ttarix. Mačči d yiwet n tkemmict-agi ay yeḍrun, acu ak-d-iniɣ, tesmaraɣ-d d ssus di tmurt nitni. Axaṭer d wigi i yefkan afus i tmurt n Leqbayel. Mačči d yiwet, d tlata lɛibad neɣ d rebɛa lɛibad ay sbedden la JSK. La JSK d yelli, la JSK n tmurt n Leqbayel, merra anga yella Uqbayli, anga yella Uzzayri, aḥrur deg wul-is, la JSK ines, n Teqbayliyin, n Leqbayel. Fell-as i ɣlin yergazen, fell-as i ɣlint tlawin, fell-as i mmuten warrac. Mmuten les spectateurs, ur ttuɣ ara aspectateur-nni n Larebɛa n At Yiraten i yemmuten di la finale la Coupe d'Algérie. Iniɣ tasa n tyemmat-nni kan i ijerḥen. Yella wigi, d arraw n wigi ass-agi d-yusan i yemmuten, neɣ i yeɣlin, neɣ d nitni? D les spectateurs kan la JSK la tent-ittaɣen. Ihi ay atmaten, ad d-iniɣ kan i yimferǧen n la JSK, tadukli, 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 ay atmaten, uqbel ad ɣ-ifat lḥal. Akken ma nella d irgazen neɣ d tilawin. Nekkini, a gma, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ad ttwehhimeɣ di lɛibad amek ad tetten, amek ad d-ttnekkaren, amek ad gganen, tarbaɛt n la JSK walan-tt akka. Tagi teɣleb lgira n Fransa. Nekkini ɣur-i, ixir adaw n Fransa d-ikecmen, iban-d d adaw-iw, wala tagi. Tagi axaṭer tekka-yi-d gar watmaten, gar tyessetmatin. Yerna tin akk tent-iɣelben, a gma, ad k-d-iniɣ, Ferḥat, mi truḥ tmeṭṭut deg-neɣ ad d-tban, ad d-asen wigad ad s-yeḍlun ticmat, ad s-iniɣ ala. Ad sent-iniɣ i tlawin, akken bɣun hedren fell-akent, akken bɣun bɣan ad kent-gezmen iberdan, uqbel kulci cemten iman-nsen, gezmen iman-nsen. Nekk ad hedren, neɣ ad d-inin, nekk ẓriɣ aɛerqub-iw yeṣfa. Ad kemmleɣ ɣer zdat, alamma d asmi ad d-asem lḥeqq. Ad sent-iniɣ i tlawin anga ma tellamt ay tiyessetmatin. Anga tebɣumt tilimt, di berra neɣ di daxel, nsa tilawin yeɣran, izemren, yesɛan idrimen, ad d-gren afus di la JSK. Tayemmat, ma tejmeɛ arraw-is, a gma Ferḥat, ala ayen ilhan, uma tmenni tyemmat i warraw-is. Ur s-tmenni ara ayen n diri i mmi-s neɣ i yelli-s. Da nekkni tiyemmatin, ad sent-d-greɣ tiɣri, ad sent-iniɣ, nhumt-d arraw-nkent, nhumt irgazen-nkent, nhumt atmaten-nkent, nhumt lǧiran-nkent ɣef tarbaɛt n la JSK. Kenwi, ad iṛḥem Ṛebbi tabuḍin i ken-id-yesɛan, d ufud i ken-ittlen. Ma d Crif Mellal, ad s-nini a Dda Crif, iḍelli nella yid-k, ass-agi ad nili yid-k. Am ass-a, am azekka ur k-neǧǧaǧǧa ara. Iḍelli mi la tettru la JSK, d Crif Mellal kan i d-nufa s idis-is. Yenna-yas, yufa-tt-id di lqaɛ la tettegririb, yerra-yaɣ-tt-id tewweḍ s igenni la tettferfir, yerra-yaɣ-d lḥerma-nneɣ, nnif-nneɣ, tirrugza-nneɣ, d argaz neɣ d tameṭṭut, ass-agi ad d-asen wigi ad tt-aḍen, ad s-iniɣ ala. Ad s-iniɣ i watmaten-agi-inu yellan di lɣerba, ad s-iniɣ ay atmaten-iw, ḥadret iman-nwen. Ḥadret iman-nwen aṭas, aṭas, aṭas. Axaṭer ma yella wacu d-yeḍran di la JSK, ini amek akken i qqaren, yegla uzegzaw d uquran. Mačči d la, akken llan, akken nella ad nruḥ a gma. D acu ttraǧun yiɛdawen n tudert? Wigad yebɣan ad d-asen ɣer tmurt n Leqbayel. Xaṭer s-qqaren arraw n teqbaylit ɣran, arraw n teqbaylit fehmen, sɛan niveau. Allah ibarek, ḥemdullah, ɣran, sɛan niveau, fehmen, mi ilaq ad nekkes tadawt-agi n wagar-aneɣ. Ad nekkes lkerh-agi yellan n wagar-aneɣ. Win ad iḥudd ɣef wayeḍ. Nekkini ḥesbeɣ, nekkini a gma Ferḥat, ad k-d-iniɣ s udem-ik, d keččini, neɣ d Murad ttaliɣ-d di la live-ines, neɣ d Welḥaǧ, neɣ d Farid, neɣ d wiyaḍ akken ma llan. Nekk qqareɣ-asen, d atmaten-iw, sburreɣ tacḍaḍt ubernus-nsen, ddiɣ di lhiba-nsen, di lḥerma-nwen. Ama mlaleɣ-ken-id deg ubrid, ama di live-nwen, ama anda nniḍen. Ulac deg-s, tella lḥaǧa, uliɣ-d ɣer Ferḥat neɣ ɣer Murad, keččini d mmi-s n teqbaylit, nekk d yelli-s n teqbaylit. Kečč yefka-k-id wedrar aḥrur, nekk yefka-yi-d wedrar aḥrur. Ad sent-iniɣ i tlawin, muqlemt kan, lbuṭ-agi kan. Attan Tasadit n At Wasif i d-yulin d lmirt tamezwarut ad d-tegri deg umezruy, di tarix n tmurt n Leqbayel, n tmurt n Lezzayer, iniɣ attan teffeɣ-d d lmir deg At Wasif. Ihi nekk ad s-d-iniɣ i sut Wasif, nekkini d tawasift a gma, ad sent-d-iniɣ i sut Wasif, akken qqaren, At Wasif, lumma d lɛib wi cekkren iman-is. Ini-as At Wasif, ini-as d at nnif, yerna zuzufen lḥif. Ilaq ad nzuzfemt akk lḥif-agi f tarbaɛt n la JSK. Ɣef tarwa n la JSK, nebɣa ad ken-nezdukel afus deg ufus. Am xemsa iḍudan ufus, ur yettɣab ɣef wayeḍ a gma. Ncallah a wen-ig am iɣris n ubernus, ur yettak afus deg wayeḍ. Nekkni d ayagi i nebɣa, mačči d tadawt i nebɣa, d tadukli, ad sen-d-nini, les plateaux-nsen sserwan deg-neɣ taḍsa. Sserwan deg-neɣ taḍsa. Live-nni kan d-iffɣen ɣef warraw n teqbaylit, ur ččin ara warraw n la JSK. Nekkini, ad twaliɣ kra les chaînes a gma, ad tmenniḍ, ad tḥulfuḍ iman-ik mačči di tmurt n Lezzayer i telliḍ, mačči d Azzayri i telliḍ, mačči d yelli-s n Tefriqt. Ḥulfaɣ, ad k-d-iniɣ nekkini, cak ma ad bedreɣ imenza-nneɣ, yenna-yas Yusef Uqasi, yenna-yas amek i ṭṭerra, amek i tferru. Ass-a d nekkni ilaq ad tt-yefrun a gma. Ilaq d nekkni, zzyada tilawin, a tilawin, nhumt-d arraw-nkent, nhumt irgazen-nkent, nhumt atmaten-nkent, agademt Rebbi, apuh, a tiqbayliyin, a tiḥrurin. a yessi-s n nnif, a yessi-s idurar. Ilaq ad tendhemt arraw-nkent d watmaten-nkent, zzyada la génération-agi tamecṭuḥt a gma. Aṭas ur walan ara, xaṭer wigad d-icfan i yimezwura, ur cukkeɣ ara ad xedmen tigi. Ma d wigi a gma Ferḥat, ilaq ad ten-id-ihdu Rebbi, uqbel ad ten-ifat lḥal. Ma d wigi ad tt-yeṭṭfen, ad ken-ihdu Rebbi, nenna-yawen-d s tin leɛqel d lmeɛqul. Ruḥet, ruḥet, lhit d ccɣel-nwen, ǧǧet JSK i warraw-is, ǧǧet i wigad ad tt-yeṭṭfen, i wigad i s-izemren, i warraw n teqbayliyin d leqbayel. Mačči JSK, mačči n wudmawen-nwen. JSK d nnif-nneɣ, d taqbaylit-nneɣ, d abernus-nneɣ, d seksu-nneɣ, d kulci-nneɣ. Mani a gma, akken qqaren, mi d-hedreḍ taqbaylit-nneɣ, ad d-iniɣ, ayɣer a gma Ferḥat ad i-d-tregmeḍ? Nniɣ-d nekk d aqbayli, ad d-tiniḍ keččini d racisme, ala, taqbaylit umeɛ, taqbaylit uneṣ, nekk ad t-id-iniɣ. Yefka-yi-d Rebbi taqbaylit, taqbaylit ur ttbeddileɣ ara. Ur k-d-nniɣ ara keččini beddel laṣel-ik. Nekkini ur tekkseḍ ara laṣel-iw, ur tekkseḍ ara nnif-iw, ur tekkseḍ ara taqendurt n Leqbayel, ur tekkseḍ ara lfuḍa-inu, ur tekkseḍ ara amendil-iw. Nekk ur k-tekkseɣ ayen telliḍ, nekk kečč ur d-tekkseḍ akken lliɣ. Kečč s lqedr-ik, nekk s lqedr-iw. Mi wigi fkan afus Leqbayel-nneɣ. Tura ddant-d ula d tilawin, bdant asmirjiḥent. Nekkini ad asent-d-iniɣ, lfuḍa yakk d umendil yid-sen i lebda. Am la JSK. Ad s-iniɣ, tin yebɣan ajellab, ajellab mačči inu. Aximar mačči inu. Nekk d amendil n Faḍma n Sumer. Tasfift yessen Faḍma n Sumer. D taqendurt n Leqbayel, uma adraka i sen-d-iheyya. Nekk d tigi umi d-cfiɣ, tigi ad kemmleɣ yes-sent i lebda, bɣant neɣ ugint. Axaṭer ula d tilawin, aṭas i d-yekkren contre tiqbayliyin. Ad sent-iniɣ a tilawin, bac ad s-tinimt i yiwet ilaq ma teffɣeḍ ad telseḍ lḥiǧab. Lḥiǧab atan gar wallen-im, gar ifassen-im. Nekkini a gma, ma bɣiɣ ad xedmeɣ lḥiǧab i yiman-iw, mačči d taqendurt ma lsiɣ. Ssneɣ lḥiǧab anga yettwaxdem, ssneɣ arraw n teqbayliyin, ssneɣ wa hedreɣ, ssneɣ wa leḥḥuɣ, ssneɣ ar muma d-aliɣ. Yerna ad sen-d-iniɣ, nekkini aql-i d tameṭṭut, aṭas n wiyaḍ i iheddren fell-i, ad ttaliɣ ɣer les lives. Uliɣ-d s arraw n tfamilt, s arraw n yeqbayliyen d teqbayliyin, s lɛezz d lḥerma, s ubernus-nwen, s lhiba-nwen. Ad ɛaceɣ yid-wen i lebda. Nekk nniɣ-d d yelli-s n la JSK, ad idireɣ d yelli-s n la JSK, ad mmteɣ d yelli-s n la JSK. Bɣan neɣ ugin, ma d tilawin, ad kent-ihdu Rebbi, ad kent-ihdu Rebbi a tilawin, kksemt nnḥas-agi yellan gar warraw-nkent. Kksemt nnḥas-agi yellan gar warraw-nkent, axaṭer ma yerwa waḍu taḍsa, ula i txedmeḍ. Ula i txedmeḍ a gma, d acu ad d-terreḍ a gma ɛzizen? Ur tesɛiḍ d acu ad d-terreḍ. Nekkini ma ken-id-bedreɣ, wallahi lɛaḍim, aql-i en direct. Gar-i d Rebbi, Rebbi yeẓra. Nekkini ḥesbeɣ-ken am akkenni neqqar yiwen n lemtel. Ad d-iniɣ d Ferḥat neɣ d Murad neɣ d Welḥaǧ neɣ d Farid, qqareɣ-as, wigi d gma n tasa, d wid ur d-teǧǧi yemma. Nekkini ḥesbeɣ-ken d atmaten-iw, d arraw-iw, d win meqqren fell-i, ad qadreɣ akken ad qadreɣ argaz-iw, akken ad qadreɣ baba, akken ad qadreɣ ɛemmi, akken ad qadreɣ gma, akken ad qadreɣ mmi, akken ad qadreɣ llufan di dduḥ. Axaṭer tameṭṭut, ma yella yusa-d yiwen ad ikkes fell-i leqder, ad ikkes fell-i sser, ad s-iniɣ ad t-ikkes fell-ak Rebbi, nekk ur tezmireḍ ara ad tekkseḍ fell-i sser. Nekk ffɣeɣ-d f nnif n teqbaylit, ffɣeɣ-d f la JSK, akken kemmlent lgerra tlawin a gma Ferḥat. Asmi ɣlin kfan yergazen, kemmlent s tlawin, assen ur la sen-qqarent ara, uɣalent s ixxamen. Tagi d la JSK, ur ilaq ara ad supportiɣ la JSK, ur ilaq ara ad waliɣ la JSK. Ɛniɣ fell-ak ḥlal, fell-i ḥram. Ala, kečč tettalaseḍ di la JSK, ttalaseɣ ula nekk di la JSK. D nnif-iw, d lferḥ-iw, mačči ḥemmleɣ l'équipe nationale, mačči ur tt-ḥemmleɣ ara. Ḥemmleɣ-tt, mais uqbel kulci tezwar la JSK. Atenti n tlawin di Qaṭar, walant la Coupe-agi d'Arabe mi tɛedda, tigad-nni la telha. Ma d la JSK mi kecment tilawin ɣer stade, uɣal a gma Ferḥat heddren di Crif Mellal akked terbaɛt-is. Wwin-aɣ-d tilawin ɣer stade. Win yebɣan ad iḥader nnif-is, yeẓra anga yettwaḥader nnif, kif kif, nnif n wergaz, nnif n tmeṭṭut. Ma yexnunes nnif n wergaz d nnif n tmeṭṭut kif kif-nsen. Ma zik, balak qqaren d argaz akken, ala, ula d keččini, ma yella wacu i txedmeḍ diri-t yecmet a gma Ferḥat. Ma xedmeɣ-t nekk yecmet, ma txedmeḍ keččini yecmet. Neɣ ala? Nekkini ɣur-i, kif kif, ama ixdem-it wergaz, ama txedm-it tmeṭṭut. Ama d ayen ilhan, ama d ayen n diri. Tanemmirt a gma ɛzizen, aḥuddu aḥunu fell-awen, ad ken-cekkreɣ aṭas, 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 aṭas. Bɣiɣ ad tketrem les lives s wigad ken-icban kenwi, aṭas n wigad ay akin, aṭas n wigad umi ldint wallen. Xaṭer les lives-agi-nwen, wwin-aɣ-d, ad k-d-iniɣ, xaṭer ur nesɛi ara les plateaux. Tanemmirt a gma ɛzizen, ǧǧiɣ-ak lehna, aḥuddu aḥunu fell-awen. Tanemmirt. Tanemmirt-im, juste avant truḥeḍ, juste avant truḥeḍ, anɛam. Weltma Tanina, donc, Le témoignage-agi, il est vraiment pertinent. Sincèrement, il a touché beaucoup de gens. On reçoit les commentaires, on reçoit les commentaires, vraiment, les gens sont très, ils ont une réaction très positive. J'espère parce que le live, chaque samedi, à partir de 13h. Ad nili yid-wen daymen a gma Ferḥat, semmeḥ-iyi dqiqa, ad k-n-ssaddiɣ taqcict tesɛa 6 snin di leɛmer-is, ad k-d-tini awal f la JSK. Abras, azul Dda Ferḥat. Sɛeddi-tt, sɛeddi-tt avec plaisir, gars. Ḥemmleɣ JSK. JSK d yemma-tneɣ, JSK d nnif-nneɣ. Taqbaylit. Tulza. Ṣaḥit aṭas, aṭas a Dda Ferḥat. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-im, tanemmirt-im. C'est vraiment, ça fait plaisir ad nwali akka d ilmeẓyen, d tilawin, d timɣarin. Wellah a gma Ferḥat, ula d arrac la ileḥḥun di dduḥ ar akka. Tanemmirt a gma, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ad iketter Rebbi timital-nwen. Tuɣal din akka juste avant, le témoignage-agi, témoignage-agi ad yaweḍ i Crif Mellal tameddit-agi. Ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ini-as a Crif Mellal, ur ttagad, llan yid-k yergazen, tilawin, d mmi-s n teqbaylit, d mmi-s n Ɛebban Remḍan, mazal-ik d mmi-s n Ɛebban Remḍan, yid-k i lebda. Tanemmirt. Ṣaḥit a gma Ferḥat, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad ken-iḥrez Rebbi. Ṣaḥit, merci. Azul a Massa Karima, tanemmirt-im, ansuf yis-m. Ansuf, tanemmirt-ik a Ferḥat, tanemmirt-nwen i d-iheggan nnuba-agi i d-yettmeslayen ɣef JSK. Tura nekk ssawleɣ-d, nniɣ-as ad d-mmeslayeɣ, mačči axaṭer ur skiddibeɣ ara d-iniɣ d tin yeṭṭafaren aṭas lbalu, ddabex uḍar, d tin yettmuqulen akk acu iḍerrun. Maca ma ad d-yili wawal ɣef JSK, ayen i d-yettasen deg uqerruy-iw nekki d tamagit, d tamagit-nneɣ, d l'identité-nneɣ. Ccfawat n temẓi, asmi meẓẓiyeɣ nekki, ama d annay amaziɣ, ama d drapeau-agi, ama d tikliwin ɣer berra, ula d imawlan-nneɣ ttagin-aɣ. Meqqrit, nutni cfan-d i lgirra-nni, qqaren d acu-t wayagi d-tewwim akka, d acu-t umaynut-agi, d acu d imenɣi-agi-nwen, i ɣ-d-yettarran ṛṛuḥ, i ɣ-d-yettawin akk isallen ɣef wayen yeɛnan, ɣef wayen yerzan tamagit-nneɣ, l'identité-nneɣ, yella le MCB, necfa fell-as, inelmaden n tesdawit, les étudiants à l'université, ttasen-d asmi nella deg le CEM, deg uɣerbaz alemmas, asmi nella deg tesnawit, deg le secondaire, deg le lycée. Ttawin-aɣ-d isallen, tella JSK. D Imaziɣen, nettat i yettmeslayen. Akken i walaɣ, yessefk fell-aneɣ ma nebɣa akk imezdaɣ n tmurt n Leqbayel ad d-rren i teɣri, ad mlilen, ad dduklen ɣef yiwen wawal i wakken ad d-fken afus n tallelt, ad d-ssalin ɣef uqerruy n JSK wid i s-ilaqen neɣ wid aɣ-tt-iṭṭfen akken i tt-nennum, d ayagi i ilaq ad ten-id-nesmekti. Ilaq ad d-nesmekti d acu d azal, d acu d anamek n JSK deg wayen ɣ-yerzan, deg wayen yeqqnen, mačči deg tmurt n Leqbayel kan, xaṭer tikwal yettɣurru-yaɣ yiman-nneɣ, neqqar-as JSK n tmurt n Leqbayel. D tidet, d acu nettu akk ayen d-tettawi i wid yellan mačči d aɛrabawalen, neɣ wid iḥussen iman-nsen mačči n ccerq, mačči d aɛraben, deg Tefriqt n Ugafa s umata, deg l'Afrique du Nord s umata. Tarbaɛt-agi d tin i d-yettawin yid-s targit, d tin i d-yettawin yid-s asirem, d tin i d-yettawin yid-s cwiya ubeḥri n tmurt, ma telliḍ deg berra, d akken s-teqqar Meɛtub, tettarra-d abeḥri turet, nekkni neqqar-d d JSK, nettat i d-yettawin dayagi. Akken i ttwaliɣ dayagi ilaq ad d-nemmekti. Ma nemmekta-d ayagi, cukkeɣ yeshel fell-aneɣ ad nwali aniwi d irgazen i s-ilaqen, aniwi i ilaq ad nesbedd ɣef uqerruy n JSK, amek i ilaq les supporters n JSK ad ddsen iman-nsen. Ils vont s'organiser i wakken ad ɛiwnen deg wayagi. Dayagi bɣiɣ ad d-iniɣ, Mass Ferḥat. Tanemmirt. Tanemmirt-im, Massa Karima, yeɛni, c'est un plaisir akken nwali tparticipiḍ ɣer live-agi, qui est dédié i terbaɛt-nneɣ, terbaɛt n ilmeẓyen n Leqbayel. Donc, la situation-is ur tessefraḥ ara, mais nessaram ad d-tuɣal s amkan-is di leqrib-agi ad d-iteddun. Tanemmirt-im a Massa Karima. Tanemmirt i kečč a Ferḥat. Azul a Mass Racid. Azul fell-awen, azul akk fell-awen, azul fell-ak a Ferḥat, azul Xlifa, i Jugurta, i waytmaten-nneɣ i yellan akkit, imferǧen. Ad k-d-iniɣ, uyseɣ ad d-aliɣ parce que dayen, il faut dire les choses. Nekkini, je condamne les gens qui étaient, ça fait pas très longtemps, llan, vive JSK, vive tayi, vive Mellal, vive, anida-ten? Anida-ten? Kay aytmaten, nekkni mačči d wigad i ixeddɛen, nekkni ur nxeddeɛ ara. Nekkni, on est sur la même ligne de conduite. On est fidèle ar tezdeg i d-ilulen deg terbaɛt la JSK depuis 2018. Il était au fin fond du canal. Il était à la rue. Il était prise par des voyous. Uɣ-d urgaz, s tezdeg, s tmuɣli-ines, s le savoir-faire-ines, s la vision-ines. Tban-d. Anwa ara d-yinin ur d-tban ara? Il y a des preuves. Les résidences du club, les bureaux, kullec igerrez. Le côté technique, le côté sportif, ça commence à être bien. Teffeɣ-d ar tafat. Neffeɣ-d deg les bas du tableau, nuɣal-d au premier du tableau. Normalement, c'est les win championnat. Nuɣal-d sur la scène africaine. Ay aytmaten, tettum? Neɣ ad wen-d-nexdem une piqûre de rappel? D acu d leɛǧeb-ayi? Ma d irgazen i tellam. JSK vous appartient. Ma tesɛam tirrugza, ma mazal irgazen deg tmurt taqbaylit, parce que JSK d taqbaylit. JSK, qu'on le veuille ou pas, JSK, c'est un club kabyle. Ad yeqqim, c'est un club kabyle. Le Cani ad yeqqim. Donc, ay aytmaten, il y en a marre. Ma tellam kan, nekkni ur nxeddeɛ ara. Nekkni mačči iḍelli ad iliɣ jaune, azekka ad iliɣ rouge. Ad nili kan dans la même direction. Seknet-iyi-d tura d acu yellan. Parce que le silence-nwen, nekk ur yeɛǧib ara. Assumer, casser le tabou. Mi d-nniɣ casser le tabou, nekkni aql-aɣ deg ubrid n tezdeg. Nekkni aql-aɣ deg ubrid, mačči d abrid n leqbiḥ. D abrid n tidet, d abrid n leqdic, d abrid de tirer la JSK vers le haut, mačči vers le bas. Attan, vous la tirez vers le bas, s tsusmi-nwen. Parce que c'est tout le monde. Mačči d nekk, neɣ d Ferḥat, neɣ d Xlifa, neɣ d Jugurta, neɣ d Raḥu, neɣ, non. Ah, c'est tout le monde. C'est pas que l'Amicale. On a fait ce qu'on a pu. D'ailleurs, je suis sur le lieu historique anida i d-texleq l'Amicale. Je suis là, à Paris. Da i d-texleq l'Amicale. Deg umkan-a i d-texleq l'Amicale pendant le confinement. Argaz i ɣ-d-ifkan local-ines. C'était interdit. Illi-yaɣ-d tawwurt uxxam-is, lqahwa-ines. Da i d-texleq l'Amicale. Da i tlansi la cagnotte-nni. D'ailleurs, en peu de temps, tuli la cagnotte-nni d leɛǧeb. Et c'était le point de départ de l'Amicale internationale des supporters de la JSK. Ur ilaq ara ad t-nettut. Ur tettut ara ayen iɛeddan. Ur tettut ara daɣen anda i tella JSK. Comment elle a été prise, la JSK? Juste, a Dda Racid, ad k-id-couper dqiqa. Juste, a Dda Racid, semmeḥ-iyi, suref-iyi, wigi d-yettferǧen, Rachid Cherfi, c'est le fondateur de l'Amicale internationale des supporters de la JSK, d-yekkren en mars dernier, donc ḥalan seg zman d-yefkan akk les détails ɣef l'Amicale. Donc, ay atmaten, sans oublier toutes les bonnes volontés i yellan yid-neɣ, toutes les volontés i yellan yid-neɣ, llan imeddukal-nneɣ, bien sûr, qui ont tous contribué parce que c'était l'union qui a fait la force. Mačči yiwen weḥd-s kan, neɣ sin, neɣ tlata. C'était une adhésion à une idée. C'est une adhésion à une idée qui est légitime. D'ailleurs, ma twalam ay atmaten, idrimen-nwen banen parce que tout est publié au niveau de l'Amicale. Anida ayen i yettwaṣerfen akkit, yettwaṣerref i JSK, ur tettwaṣerref ara i leǧyub les dirigeants neɣ i leǧyub nniḍen. D ayen i twalam, d acu, c'était une première expérience, on pouvait mieux faire. Aseggas-a, zéro. Y a rien du tout. Bon, d'accord. Mačči kan uɣalen d win nekkni ad neḥbes. Non, on est toujours des supporters de la JSK, on est toujours là pour récupérer notre club. Ilaq, il faut rendre à César ce qui appartient à César. Il faut déclochardiser cette JSK qui est actuelle. Uɣalen d les voyous. Tuɣal à la rue. Tuɣal à la rue. Les résidences sont dégradées. Les joueurs en moral, mais il n'y a pas d'âme. Ulac. D ayen i nettwali. Tura, c'est pas une question de personne, ay atmaten. C'est une question de travail, de savoir-faire. Il y a des gens qui ont su faire des choses. Donc je rends hommage à tous les gens qui ont tiré la JSK vers la finale de la Coupe d'Afrique et la Coupe de la Ligue. S leqdic, s le sérieux. Mačči alukan llan les voyous. Un voyou ur d-yettawi ara la Coupe d'Afrique, neɣ ur d-yettawi ara la Coupe de la Ligue. Donc, il y a eu un travail, il faut le reconnaître. Mačči kan tura tḥemmleḍ Crif, neɣ ur tḥemmleḍ ara, tḥemmleḍ Ɛibud, neɣ tḥemmleḍ Kamal Abdeslam, neɣ, non, c'est pas une question de personne. C'est une question de travail, de sens, de vision et de discipline. Il y a eu une baisse de la masse salariale. C'était une très bonne idée. I d-ifkan les fruits-ines. D'ailleurs, ass-nni ibarek Rebbi ijeǧǧigen-nni i d-isuli akkenni, i d-sulin la direction, sulin-ten-id llan d imecṭaḥ, sulin-ten-id fkan-asen la chance-nsen, ils l'ont prouvé. Ttwassnen sur la scène continentale. Uɣalen d joueurs d ifazen. Donc, ay atmaten, muqlet kan, faites la différence entre il y a pas longtemps, il y a 6 mois en arrière et actuellement. Ça se dégrade à une vitesse incroyable. Nekki, j'interpelle, je tire la sonnette d'alarme. Je tire la sonnette d'alarme à tous les supporters de la JSK de s'impliquer, de venir en aide à leur club, à leur identité. Ass-a truḥ JSK, d ayen ur d-iqqim wayra. Ma truḥ JSK, c'est terminé. Nekkini JSK, luleɣ-d JSK, ad mmteɣ JSK. Donc, ma d JSK-nni ur ssineɣ ara akkenni, c'est pas la peine. C'est pas la peine. Il est temps. Il faut pas qu'on soit complice de cette mascarade. Il faut pas qu'on soit complice. Win i d-iruḥen ad ihudd, on est là pour l'empêcher. Ur d-nruḥ ara nhudd nekkni. Nruḥ-d ad nsutni irgazen i d-iwwin un savoir. Oui, Ferhat, je t'écoute. Justement, la question qui pose Sidi Ougan d-yulin d imezwura, nniɣ-as tura bac akken la direction-agi i yellan tura ur s-d-teqqim ara aṭas ad truḥ, a Rebbi une semaine ou deux ad ruḥen, justement pour sécuriser la JSK, pour ad s-d-naf une solution durable. Acu i ilaqen a Dda Racid, keččini qui a beaucoup d'expérience au mouvement associatif, gestion des entreprises, et cetera. Donc, bac akken ad éviter lɣelṭa-agi d-yeḍran akka, anda nperdi 3 mois JSK ṣubb d akessar. Donc, acu i ilaqen pour une solution akken qqaren durable? Nekki, akka qqareɣ-d a wi yufan, nekkni, JSK, mačči kan 2021 neɣ 2020 neɣ 2018, JSK, elle a existé depuis 1946. Donc, nekkni nlul d'après, mais on porte toujours la JSK dans nos cœurs. Donc, les directions ttruḥunt ttaɣalent, mais JSK teqqim i lebda. Ce que je lance un appel à tous les amoureux de la JSK, que malgré la période de passage-nni, qui est très mauvaise, qui est, ad tekcem di l'histoire, hein, ad tekcem dans l'histoire, parce que c'est un point noir. Nekkni, notre devoir à nous, supporters, de nous organiser. Mačči d les supporters pour donner tadrimt kan. Non. Tella tedrimt, tella tmuɣli daɣen. Il y a des idées. Nekkni, ça nous empêche pas de rester soudés, de rester réunis, de faire des commissions de réflexion pour monter des projets pour belli ad nerr la JSK i yimawlan-is. Ad tt-nerr pour les vrais gestionnaires de cette JSK. Ur nettɣama ara kan am uɣalen-d s ulamek ara neqdec. Non, c'est maintenant. C'est maintenant, tout de suite, qu'il faut s'organiser dans le monde entier, J'appelle à toute la diaspora, à toute la diaspora, les amoureux de la JSK, yal tamnaḍt n ddunit, ama di tmurt, ama anda nniḍen, de nous mettre en comité de supporters, tous ensemble, tous les comités ara d-ilalen, a rrbeḥ a tafat, parce que ça va apporter quelque chose i la JSK, belli la direction légitime ad d-tuɣal ar umkan-is, aɣ-d-taf newjed nekkni en tant que supporter, ur tt-ittaɣ rien du tout. Ur tt-ittaɣ wayra, parce que mi uɣalen nekkni déjà newjed pour leur apporter, ils ont besoin de soutien. Ils ont besoin de lemɛawna. Mačči kan deg tedrimt, même deg tmuɣli, même de la façon, parce que on a des directeurs, on a des spécialistes dans le sport, on a des DTN, on a tout dans les supporters de la JSK. C'est une chance. La matière grise, nesɛa-tt. Nesɛa-tt. Donc, réveillez-vous, les supporters. Di leɛnaya-nwen, faites des comités, on s'organise. Voilà. Oui. Dda Racid, Mass Mellal, Mass Mellal. La dernière fois, la seule solution pour sauver la JSK, la seule solution adéquate, appropriée pour sauver la JSK, c'est bel et bien l'augmentation, l'ouverture du capital. Est-ce que tu as fait ? Il a tout à fait raison parce que ikad wawal g yiwen wergaz d mmi-s n tfamilt, d mmi-s n laṣel, d mmi-s n teqbaylit. Deg wasmi i d-ilḥeq Mass Crif, ilḥeq-d ar terbaɛt la JSK en 2018, iwwi-d yid-s tafat, iwwi-d yid-s le soleil, iwwi-d yid-s les familles, iwwi-d yid-s ilmeẓyen, iwwi-d yid-s imɣaren. Lestad, akken i tettwalim, d lferḥ, temlal-d tasa d way turew, yuɣal-d lferḥ, uɣalen-d les résultats, tuɣal-d tegmat. Tagmat ay atmaten, en Kabylie, c'est très, très important, parce que tagmat-nni i ɣ-iḥudren, i ɣef ur yeɣli ara ẓẓerb. Ass-a yeɣli ẓẓerb, parce que ulac tagmat. Ass-a yeɣli ẓẓerb, parce que uɣalen-d les voyous. Donc, ay atmaten, nekkni d arraw n laṣel. Crif Mellal d mmi-s n laṣel. Crif Mellal d mmi-s n tfamilt. Personne ne peut le nier. D amdan, c'est un être humain. Izmer ad iɣleḍ. Il n'est pas parfait, comme nous tous. Mais nekkni nettwali ayen kan i d-iwi bénéfique pour l'intérêt général, l'intérêt de la JSK. C'est pas son intérêt. I d ayen i tettwalim, il faut pas le nier, ay atmaten. Crif Mellal, je le connais pas, je l'ai jamais vu. Mais je le suis. Walaɣ, yerra-d taqbaylit ar umkan-is, yerra-d JSK ar umkan-is, yerra-d les résultats, yerra-d les familles, yerra-d lferḥ i tudrin, parce que JSK d tudrin, faut pas, JSK d seksu, d seksu, d taddart, d amɣar, d tamɣart, c'est nos traditions, c'est nos valeurs ancestrales. Les valeurs ancestrales-agi, il les a pas niées. Aḥuddu aḥunu fell-as, as-yefk Rebbi lǧehd, wa ad yuɣal, wa ad yuɣal, nekk umneɣ ad yuɣal, ad yuɣal ar umkan-is, parce que c'est sa place légitime. S'il l'a pas volée, il l'a pas achetée, d netta kan i s-izemren i uxxam-agi la JSK, wa twalim les résultats ad uɣalen, tiqbucin n Tefriqt ad uɣalent, tiqbucin nationales ad uɣalent, les résultats ad uɣalen, et l'investissement ad yuɣal, parce que JSK, mačči kan d club de sport, c'est une dimension phénoménale, économique, sociale et culturelle. Ha-t-an a Ferḥat, en gros, tessawaleḍ di tdukli. On n'est pas obligé de nous entendre sur des idées, mais on s'entend que déjà pour la JSK, d ayen iswi-nneɣ amenzu, c'est la JSK. Il faut récupérer notre club, ay atmaten. Il faut le récupérer à tout prix. Ad ken-ihdu Rebbi. C'est un appel du cœur, c'est un appel de la raison. Ilaq ad tuɣalem, lklub-nwen yuḥwaǧ-ikum. Efket-aɣ-d kan 5 minutes de votre temps. C'est tout, c'est suffisant. Mais on est nombreux. On est nombreux partout dans le monde. Unissez, ilaq ad nedaklet. Récupérons notre club. Ad ken-ihdu Rebbi. Tanemmirt-nwen. J'espère que ur sṭuqteɣ ara ameslay. J'espère nniɣ-d ayen illan deg wul kan. Aḥuddu aḥunu fell-awen akkit. Tanemmirt-ik a Mass Rachid, c'est toujours un plaisir de t'écouter. Sincèrement, c'est très touchant. Ayen i k-id-tenniḍ akka, j'en suis sûr, imferrǧen akk ttabaɛen la JSK, ay tesmeḥsen avec une vive attention. Donc, tanemmirt i widak i nessaram ula d nekkni ad d-uɣalen waman s abrid-nsen. Tanemmirt-ik a Mass Racid. Nekkini ad k-d-iniɣ a gma Ferḥat, akken s-inna Ḥasan Ɛebbasi, yenna-yas, ɛyiɣ si ddunit, ɛyiɣ, ɛyiɣ seg wid i tt-izedɣen, ɛyiɣ si labas d bxir ur d-nekki seg wulawen, ɛyiɣ si tjemput n ddkir deg uzagur n yeḥbiben. Tura tban tjemput n ddkir deg uzagur n Crif Mellal. Wigi t-ixedɛen akka. Tin yesseqraḥen, nekk ad d-rnuɣ s-iniɣ i gma-tneɣ-agi d-isawlen si Marikan, aḥuddu aḥunu fell-ak. S-iniɣ tanemmirt, tanemmirt, ama d netta ama d Dda Racid. Ad s-iniɣ yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas. Axaṭer yella wayen ilaq d nitni ad ten-id-ifeḍḥen, atnin yerna lukan ad tekk ddunit yiwwas ad ten-ifḍeḥ Rebbi, a gma Ferḥat. Ini-as tidet ad d-tifrir ɣef zzit, akken d-tifrir zzit ɣef waman ad d-tifrir tidet. Ini-as lɛali ẓran-t akk medden, fiḥel ma tmedḥ-it yemma-s. Nekkni neẓra anwi d Ferḥat, neẓra anwi d Muḥend, neẓra anwi d Murad, neẓra anwi d Welḥaǧ. Neẓra wigad yettakren taqejjart bac ad wten di Crif Mellal. Ad sen-nini i Crif Mellal, ur s-tezmirem ara, ur ken-neǧǧaǧǧa ara ad tɣeḍrem ass-agi nekkni. Nekkni ad nili d Crif Mellal. Yerna nenna-t-id akken nella. Crif Mellal-agi, mačči d aɛebdi la nettɛebbid Crif Mellal. Crif Mellal yerra-d nnif n teqbaylit, yerra-d nnif n la Kabylie, yerra-d nnif n la JSK. Yerfed drapeau n tmaziɣt di mkul amḍiq, tin akk tent-iɣelben a gma Ferḥat, tifinaɣ f tricot di la Coupe d'Afrique, ɣileɣ dayen, akken qqarent temɣarin, tḥudd-d adrar azaɣar. Tinna, asmi d-usan yiɛdawen n tudert, ad aɣ-kksen tifinaɣ, neɣ ad kksen drapeau n tmaziɣt, neɣ ad kksen aqadum n Lwennas i yeɣlin f la JSK, i yeɣlin f l'Algérie, ur cukkeɣ ara a gma Ferḥat, yella wa yeddun tarbaɛt-agi. Wigad-nni qqareɣ-asen mačči d Leqbayel, mačči d arraw n Tmazɣa, mačči d arraw n Tefriqt, mačči d arraw n Faḍma n Sumer. Nekk ad t-id-iniɣ, u mazal ad sen-t-id-iniɣ. Ama d wigad yellan di la JSK, ama d wigad ixeddmen i live, ad sen-iniɣ ad ken-ihdu Rebbi, nekkni nettnadi tadukli, mačči d lfiraq i nebɣa nefreq. Nekkni ad nettmuqul, ad ncudd tagmat n wagar-nneɣ a gma, win ad iḥader ɣef wayeḍ, am uqermud n tɣanimt, wa ad yessew wayeḍ. Nekkni ad nḥader ad nerr la JSK. Mačči ad nekkat deg yergazen neɣ ad nekkat deg yemdanen. Win d-ibedden f la JSK neɣ f Mellal, ad nruḥ ad t-neɣḍel. Ala a gma. Neẓra yakk la JSK anida tt-id-yufa Mellal, neẓra sani ɣ-tt-id-yerra. Asmi la ttrun di les plateaux, la ttrun yergazen ilaben di la yetturaren di la JSK, ad tegrib la JSK tuɣal ɣer deuxième division. Ad tt-ɣeḍlen yiɛdawen n tudert. Neẓra ansi ɣ-d-tekka temxixt. Mi tin akk iqerḥen a gma, nekk ak-d-yenna a gma Ferḥat, d atmaten-nneɣ i s d aɣ-d-kkaten. D wigi ẓran, ẓran d lḥukuma ansi alay ṣṣut-nsen, ur ufan ara anda nniḍen, ruḥen-d s warraw n la JSK, s watmaten-nneɣ. Ad s-iniɣ ay atmaten-nneɣ, d lɛib fell-awen, d lɛib fell-aneɣ. Ula d nekkni. Tɣelṭem, teẓram iman-nwen tɣelṭem, uɣalet s imukan-nwen. JSK meqqret akk nnig-neɣ a gma Ferḥat. Teɣleb akk idurar n Leqbayel akk, teɣleb-iten la JSK. Arraw akk n teqbaylit, nnig iqerray-nsen i tella la JSK. Nekk ad sen-d-iniɣ i la diaspora. Ɣas ma dagi, aṭas i yeqwan la pression ɣef arraw n teqbaylit, wigad iḥemmlen la JSK, twalam tudert, ulayɣer d-nebdu tiqerḥanin iweɛren, wayen nniḍen di tmurt n Lezzayer, walan-tt akk, ẓran-tt akk. Mi la diaspora, d nitni mi la nessawal. Nitni tacḍaḍt n nnif-nneɣ. Nitni i ṣebrent tlawin msakit, telmeẓyin d warrac imesṭaḥ d yemɣaren. Nitni umi la nger leɛnaya n teqbayliyin, leqbayel-nneɣ iḥruren, f igad yeɣlin ɣef Lezzayer, f igad yeɣlin ɣef tnelli, akken s-inna Yidir deg wawal-is, ad t-irḥem Rebbi. Ini-as: mkul tinelli teḥlaǧ lḥerma, mkul lḥerma teḥwaǧ tadukli, mkul tadukli teḥlaǧ lefhama. Lefhama-nneɣ d la diaspora i izemren ad d-yerr afus-is akken ilaq lḥal. Nekkni umi la sawaleɣ kul ass akked yimyurar n la JSK. Ad sen-iniɣ ad ken-ihdu Rebbi, i lǧiha Rebbi, gar-awen Rebbi d tyemmatin, tuǧǧal timecṭaḥ, iǧlen ur sɛint dderya. Nṭeqet-d qbel aɣ-ifat lḥal, qbel ur tt-yewwi wasif d asawen. Akessar yewwi akk medden a gma Ferḥat. Tura nuɣal ula neggan uḍan wala ussan a gma. Wellah lɛaḍim, puis icebba nekkini, ur d-ufiɣ ara lḥel, d tin akk tent-iɣelben, d atmaten ay yettmeččan gar-asen. Ur ǧǧan les plateaux, sserwan taḍsa i yiɛdawen, sserwan taḍsa i leǧnas deg-neɣ, la ttaḍsan. Ineɣmasen-nneɣ, agad Rebbi ay ineɣmasen n Leqbayel. A les journalistes-nneɣ, anida tellam? Acuɣer tebram i ṭṭbel deg waman ɣef teqbaylit, ɣef nnif, ɣef tmurt n Leqbayel? Tejreḥ, teqreḥ, terɣa. Tessenger-aɣ lkuruna, ulac tin ur d-nusi ara. Ad tnezzihim deg-s, tɛemdem i txeṣṣart. Mani yella Rebbi, nekkni neṭṭef di Rebbi d amezwaru, akked watmaten-nneɣ iḥemmlen la JSK. Nekk ad wen-iniɣ a Ferḥat a gma, ḥudd aḥunu fell-awen. Si lǧiha-inu, ṣṣebyan di dduḥ, inṭeq-d f la JSK. Ṣṣebyan, aleqqaq, ad k-yini, d acu-ten warraw-agi f la JSK, a gma ɛzizen? Acuɣer i ssusmen akka? D acu-t i lbaṭel-agi? D lbaṭel aberkan i la iḍerrun. Ad sen-nini Mellal-agi, d ayen ilhan kan i d aɣ-yexdem. Uɣal-as ḍellun ticmatin icemten, ḥaca timira-nwen d wigad i ɣ-d-isellen, ur ǧǧan wigad i d-yewwin tilawin ɣer sṭad, ur walan ara nitni iceṭṭaḥen-nsen, rnan-asen salayen di ssuma akked legrad. Iceṭṭaḥen ixedmen tameɣra di tmurt n la Kabylie, tečča-tt tmes, imdanen mmuten d ililufen. Mani ass-nni, anga llan lɛeqqal n Leqbayel, nekk d tin i yesḥerqen mliḥ tasa-w, a gma Ferḥat, ad tt-id-iniɣ ass-a. Mačči ur d-nniɣ ara diri-t wayen xedmen f baba-s n Ǧamal Ben Smaɛil, ad t-irḥem Rebbi, iɣsan-is di talwit. Yemmut akken temmuten akk warraw n teqbayliyin, warraw n Leqbayel, n tmurt n Leqbayel. Ḥeqqan, lɛeqqal-nni yennejman di Tizi Wezzu, lɛeqqal-nni i sen-ifkan i yejman idrimen, wwin-ten i baba-s n Ǧamal Ben Smaɛil, i yessersen talwit ur d-iḍer ara ubaxix di Larebɛa n At Yiraten. I tura ayɣer ara qeblen i ubaxix-agi di la JSK, gar tarwa n la JSK, a gma? D wigi i la, win nessawal ad neṭqen, iḍelli ten-ṭqen, ama d wigi ad yessexdamen tasertit, ama d wigi ad yessexdamen ddin, ama d wigi ad yessexdamen, ama d ṭṭebba-nneɣ, ama d les journalistes-nneɣ, ama d ifennanen-nneɣ, ama d imyura-nneɣ, d lɛib fell-awen, d lɛib fell-awen. Ma yella wacu d-yeḍran, tettekkim akk, amezruy ad d-iched fell-awen. Ɣas iḍul lḥal, mi amezruy ad d-ggrin di ttarix. Mačči d yiwet n tkemmict-agi ay yeḍrun, acu ak-d-iniɣ, tesmaraɣ-d d ssus di tmurt nitni. Axaṭer d wigi i yefkan afus i tmurt n Leqbayel. Mačči d yiwet d tlata lɛibad neɣ d rebɛa lɛibad ay sbedden la JSK. La JSK d yelli, la JSK n tmurt n Leqbayel, merra anga yella uqbayli, anga yella uzzayri, aḥrur deg wul-is, la JSK-ines, n teqbayliyin n Leqbayel. Fell-as i ɣlin yergazen, fell-as i ɣlint tlawin, fell-as i mmuten warrac. Mmuten les spectateurs-nnes, ur ttuɣ ara aspectateur-nni n Larebɛa n At Yiraten i yemmuten di la finale la Coupe d'Algérie. Iniɣ tasa n tyemmat-nni kan i ijerḥen. Yella wigi, d arraw n wigi ass-agi d-yusan i yemmuten, neɣ i yeɣlin, neɣ d nitni? D les spectateurs kan la JSK i la tent-ittaɣen. Ihi ay atmaten, ad d-iniɣ kan i yimferǧen n la JSK, tadukli, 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 ay atmaten, uqbel ad ɣ-ifat lḥal. Akken ma nella d irgazen neɣ d tilawin. Nekkini, a gma, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ad ttwehhimeɣ di lɛibad amek ad tetten, amek ad d-ttenkaren, amek ad gganen, tarbaɛt n la JSK walan-tt akka. Tagi teɣleb lgira n Fransa. Nekkini ɣur-i, ixir adaw n Fransa d-ikecmen, iban-d d adaw-iw, wala tagi. Tagi axaṭer tekka-yi-d gar watmaten, gar tyessetmatin. Yerna tin akk tent-iɣelben, a gma, ad k-d-iniɣ, Ferḥat, mi truḥ tmeṭṭut deg-neɣ ad d-tban, ad d-asen wigad ad as-yeḍlun ticmat, ad s-iniɣ ala. Ad sent-iniɣ i tlawin, akken bɣun hedren fell-akent, akken bɣun, bɣan ad kent-gezmen iberdan, uqbel kulci cemten iman-nsen, gezmen iman-nsen. Nekk ad hedren, neɣ ad d-inin, nekk ẓriɣ aɛerqub-iw yeṣfa. Ad kemmleɣ ɣer zdat, alamma d asmi ad d-asem lḥeqq. Ad sent-iniɣ i tlawin, anga ma tellamt ay tiyessetmatin, anga tebɣumt tilimt, di berra neɣ di daxel, nsa tilawin yeɣran, izemren, yesɛan idrimen, ad d-gren afus di la JSK. Tayemmat, ma tejmeɛ arraw-is, a gma Ferḥat, ala ayen ilhan, uma tmenni tyemmat i warraw-is. Ur s-tmenni ara ayen n diri i mmi-s neɣ i yelli-s. Da nekkni tiyemmatin, ad sent-d-greɣ tiɣri, ad sent-iniɣ, nhumt-d arraw-nkent, nhumt irgazen-nkent, nhumt atmaten-nkent, nhumt lǧiran-nkent ɣef tarbaɛt n la JSK. Kenwi, ad iṛḥem Ṛebbi tabuḍin i ken-id-yesɛan, d ufud i ken-ittlen. Ma d Crif Mellal, ad s-nini a Dda Crif, iḍelli nella yid-k, ass-agi ad nili yid-k. Am ass-a, am azekka ur k-neǧǧaǧǧa ara. Iḍelli mi la tettru la JSK, d Crif Mellal kan i d-nufa s idis-is. Yenna-yas, yufa-tt-id di lqaɛ la tettegririb, yerra-yaɣ-tt-id tewweḍ s igenni la tettferfir, yerra-yaɣ-d lḥerma-nneɣ, nnif-nneɣ, tirrugza-nneɣ, d argaz neɣ d tameṭṭut, ass-agi ad d-asen wigi ad tt-aḍen, ad s-iniɣ ala. Ad s-iniɣ i watmaten-agi-inu yellan di lɣerba, ad s-iniɣ ay atmaten-iw, ḥadret iman-nwen. Ḥadret iman-nwen aṭas, aṭas, aṭas. Axaṭer ma yella wacu d-yeḍran di la JSK, ini amek akken i qqaren, yegla uzegzaw d uquran. Mačči d la, akken llan, akken nella ad nruḥ a gma. D acu ttṛaǧun yiɛdawen n tudert? Wigad yebɣan ad d-asen ɣer tmurt n Leqbayel. Xaṭer s-qqaren arraw n teqbaylit ɣran, arraw n teqbaylit fehmen, sɛan niveau. Allah ibarek, ḥemdullah, ɣran, sɛan niveau, fehmen, mi ilaq ad nekkes tadawt-agi n wagar-aneɣ. Ad nekk lkerh-agi yellan n wagar-aneɣ. win ad iḥudd ɣef wayeḍ. Nekkini ḥesbeɣ, nekkini a gma Ferḥat ad k-d-iniɣ s udem-ik, d keččini neɣ d Murad ttaliɣ-d di live-ines, neɣ d Welḥaǧ, neɣ d Farid, neɣ d wiyaḍ akken ma llan. Nekk qqareɣ-asen, d atmaten-iw, sburreɣ tacḍaḍt ubernus-nsen, ddiɣ di lhiba-nsen, di lḥerma-nwen. Ama mlaleɣ-ken-id deg ubrid, ama di live-nwen, ama anda nniḍen. Ulac deg-s, tella lḥaǧa, uliɣ-d ɣer Ferḥat neɣ ɣer Murad, keččini d mmi-s n teqbaylit, nekk d yelli-s n teqbaylit. Kečč yefka-k-id wedrar aḥrur, nekk yefka-yi-d wedrar aḥrur. Ad sent-iniɣ i tlawin, muqlemt kan, lbuṭ-agi kan. Attan Tasadit n At Wasif i d-yulin d lmirt tamezwarut ad d-tegri deg umezruy, di ttarix n tmurt n Leqbayel, n tmurt n Lezzayer, iniɣ attan teffeɣ-d d lmir deg At Wasif. Ihi nekk ad s-d-iniɣ i sut Wasif, nekkini d tawasift a gma, ad sent-d-iniɣ i sut Wasif, akken qqaren, At Wasif, lumma d lɛib wi icekkren iman-is. Ini-as At Wasif, ini-as d at nnif, yerna zuzufen lḥif. Ilaq ad nzuzfemt akk lḥif-agi ɣef tarbaɛt n la JSK. Ɣef tarwa n la JSK. Nebɣa ad ken-nesdukel afus deg ufus. Am xemsa iḍudan ufus, ur yettɣab ɣef wayeḍ a gma. Ncallah a wen-ig am iɣris n ubernus, ur yettak afus deg wayeḍ. Nekkni d ayagi i nebɣa, mačči d tadawt i nebɣa, d tadukli, ad sen-d-nini, les plateaux-nsen, sserwan deg-neɣ taḍsa. Sserwan deg-neɣ taḍsa. Live-nni kan d-iffɣen ɣef warraw n teqbaylit, ur ččin ara warraw n la JSK. Nekkini, ad twaliɣ kra les chaînes a gma, ad tmenniḍ, ad tḥulfuḍ iman-ik mačči di tmurt n Lezzayer i telliḍ, mačči d Azzayri i telliḍ, mačči d yelli-s n Tefriqt. Ḥulfaɣ, ad k-d-iniɣ nekkini, cak ma ad bedreɣ imenza-nneɣ, ini-as Yusef Uqasi, ini-as amek i ṭṭerra, amek i tferru. Ass-a d nekkni ilaq ad tt-yefrun a gma. Ilaq d nekkni, zzyada tilawin, a tilawin, nhumt-d arraw-nkent, nhumt irgazen-nkent, nhumt atmaten-nkent, agademt Rebbi, apuh, a tiqbayliyin, a tiḥrurin, a yessi-s n nnif, a yessi-s idurar. Ilaq ad tendhemt arraw-nkent, d watmaten-nkent, zzyada la génération-agi tamecṭuḥt a gma. Aṭas ur walan ara, xaṭer wigad d-icfan i yimezwura, ur cukkeɣ ara ad xedmen tigi. Ma d wigi a gma Ferḥat, ilaq ad ten-id-ihdu Rebbi, neqbel ad ten-ifat lḥal. Ma d wigi ad tt-yeṭṭfen, ad ken-ihdu Rebbi, nenna-yawen-d s tin leɛqel d lmeɛqul. Ruḥet, ruḥet, lhit d ccɣel-nwen, ǧǧet JSK i warraw-is, ǧǧet i wigad ad tt-yeṭṭfen, i wigad i s-izemren, i warraw n teqbayliyin d leqbayel. Mačči JSK, mačči n wudmawen-nwen. JSK d nnif-nneɣ, d taqbaylit-nneɣ, d abernus-nneɣ, d seksu-nneɣ, d kulci-nneɣ. Mani a gma, akken qqaren, mi d-hedreḍ taqbaylit neɣ ad d-iniɣ, ayɣer a gma Ferḥat ad i-d-tregmeḍ? Nniɣ-d nekk d aqbayli, ad d-tiniḍ keččini d racisme, ala, taqbaylit umeɛ, taqbaylit uneṣ, nekk ad t-id-iniɣ. Yefka-yi-d Rebbi taqbaylit, taqbaylit ur ttbeddileɣ ara. Ur k-d-nniɣ ara keččini beddel laṣel-ik. Nekkini ur tekkseḍ ara laṣel-iw, ur tekkseḍ ara nnif-iw, ur tekkseḍ ara taqendurt n Leqbayel, ur tekkseḍ ara lfuḍa-inu, ur tekkseḍ ara amendil-iw. Nekk ur k-tekkseɣ ayen telliḍ, nekk kečč ur d-tekkseḍ akken lliɣ. Kečč s lqedr-ik, nekk s lqedr-iw. Mi wigi fkan afus Leqbayel-nneɣ. Tura ddant-d ula d tilawin, bdant asmirjiḥent. Nekkini ad asent-d-iniɣ, lfuḍa yakk d umendil yid-sen i lebda. Am la JSK. Ad s-iniɣ, tin yebɣan ajellab, ajellab mačči inu. Aximar mačči inu. Nekk d amendil i n Faḍma n Sumer. Tasfift i n Faḍma n Sumer. D taqendurt n Leqbayel, umadraka i sen-d-iheyya. Nekk d tigi umi d-cfiɣ, tigi ad kemmleɣ yes-sent i lebda, bɣant neɣ ugint. Axaṭer ula d tilawin, aṭas i d-yekkren contre tiqbayliyin. Ad sent-iniɣ a tilawin, bac ad s-tinimt i yiwet ilaq ma teffɣeḍ ad telseḍ lḥiǧab. Lḥiǧab atan gar wallen-im, gar ifassen-im. Nekkini a gma, ma bɣiɣ ad xedmeɣ lḥiǧab i yiman-iw, mačči d taqendurt ma lsiɣ. Ssneɣ lḥiǧab anga yettwaxdem, ssneɣ arraw n teqbayliyin, ssneɣ wa hedreɣ, ssneɣ wa leḥḥuɣ, ssneɣ ar muma d-aliɣ. Yerna ad sen-d-iniɣ nekkini aql-i d tameṭṭut, aṭas n wiyaḍ i iheddren fell-i, ad ttaliɣ ɣer les lives. Uliɣ-d s arraw n tfamilt, s arraw n yeqbayliyen d teqbayliyin, s lɛezz d lḥerma, s ubernus-nwen, s lhiba-nwen. Ad ɛaceɣ yid-wen i lebda. Nekk nniɣ-d d yelli-s n la JSK, ad idireɣ d yelli-s n la JSK, ad mmteɣ d yelli-s n la JSK. Bɣan neɣ ugin. Ma d tilawin, ad kent-ihdu Rebbi, ad kent-ihdu Rebbi a tilawin, kksemt nnḥas-agi yellan gar warraw-nkent. Kksemt nnḥas-agi yellan gar warraw-nkent, axaṭer ma yerwa waɛdaw taḍsa, ula i txedmeḍ. Ula i txedmeḍ a gma, d acu ad d-terreḍ a gma ɛzizen? Ur tesɛiḍ d acu ad d-terreḍ. Nekkini ma ken-id-bedreɣ, wallahi lɛaḍim, aql-i en direct. Gar-i d Rebbi, Rebbi yeẓra. Nekkini ḥesbeɣ-ken am wakken-nni neqqar yiwen n lemtel. Ad d-iniɣ d Ferḥat neɣ d Murad neɣ d Welḥaǧ neɣ d Farid, qqareɣ-as, wigi d gma n tasa, d wid ur d-teǧǧi yemma. Nekkini ḥesbeɣ-ken d atmaten-iw, d arraw-iw, d win meqqren fell-i, ad qadreɣ akken ad qadreɣ argaz-iw, akken ad qadreɣ baba, akken ad qadreɣ ɛemmi, akken ad qadreɣ gma, akken ad qadreɣ mmi, akken ad qadreɣ llufan di dduḥ. Axaṭer tameṭṭut Ma yella yusa-d yiwen ad ikkes fell-i leqder, ad ikkes fell-i sser, ad s-iniɣ ad t-ikkes fell-ak Rebbi, nekk ur zmireɣ ara ad tekkseḍ fell-i sser. Nekk ffɣeɣ-d f nnif n teqbaylit, ffɣeɣ-d f la JSK, akken kemmlent lgerra tlawin a gma Ferḥat. Asmi ɣlin kfan yergazen, kemmlent s tlawin, ass-n ur la sen-qqarent ara, uɣalent s ixxamen. Tagi d la JSK, ur ilaq ara ad supportiɣ la JSK, ur ilaq ara ad waliɣ la JSK. Ɛniɣ fell-ak ḥlal, fell-i ḥram. Ala, kečč tettalaseḍ di la JSK, ttalaseɣ ula nekk di la JSK. D nnif-iw, d lferḥ-iw. Mačči ḥemmleɣ l'équipe nationale, mačči ur tt-ḥmileɣ ara. Ḥemmleɣ-tt, mais uqbel kulci tezwar la JSK. Atenti n tlawin di Qaṭar, walant la coupe-agi d'Arabe mi tɛedda. Tigad-nni la telha. Ma d la JSK mi kecment tilawin ɣer stade, uɣal a gma Ferḥat heddren di Crif Mellal akked terbaɛt-is. Wwin-aɣ-d tilawin ɣer stade. Win yebɣan ad iḥader nnif-is, yeẓra anga yettwaḥader nnif, kif kif, nnif n wergaz, nnif n tmeṭṭut. Ma yexnunes nnif n wergaz d nnif n tmeṭṭut kif kif-nsen. Ma zik, balak qqaren d argaz akken, ala, ula d keččini, ma yella wacu i txedmeḍ diri-t yecmet a gma Ferḥat. Ma xedmeɣ-t nekk yecmet, ma txedmeḍ keččini yecmet. Neɣ ala? Nekkini ɣur-i, kif kif, ama ixdem-it wergaz, ama txedm-it tmeṭṭut. Ama d ayen ilhan, ama d ayen n diri. Tanemmirt a gma ɛzizen, aḥuddu aḥunu fell-awen, ad ken-cekkreɣ aṭas, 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 aṭas. Bɣiɣ ad tketrem les lives s wigad ken-icban kenwi, aṭas n wigad ay akkin, aṭas n wigad umi ldint wallen. Xaṭer les lives-agi-nwen, wwin-aɣ-d, ad k-d-iniɣ, xaṭer ur nesɛi ara les plateaux. Tanemmirt a gma ɛzizen, ǧǧiɣ-ak lehna, aḥuddu aḥunu fell-awen. Tanemmirt. Tanemmirt-im, juste avant truḥeḍ, juste avant truḥeḍ, a weltma Tanina, donc le témoignage, il est vraiment pertinent. Sincèrement, il a touché beaucoup de gens. On reçoit les commentaires, on reçoit les commentaires, vraiment, les gens sont très, ils ont une réaction très positive. J'espère, parce que le live, chaque samedi, à partir de 13h. Ad nili yid-wen daymen a gma Ferḥat, semmeḥ-iyi dqiqa, ad k-n-sɛeddiɣ taqcict tesɛa 6 snin di leɛmer-is, ad k-d-tini awal f la JSK. Abras, azul Dda Ferḥat. Sɛeddi-tt, sɛeddi-tt avec plaisir, gars. Hḍer-as, hḍer-as. Ḥemmleɣ JSK. JSK d yemma-tneɣ, JSK d nnif-nneɣ. Taqbaylit. Tulebza. Tanemmirt-im. Ṣaḥit aṭas, aṭas a Dda Ferḥat. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-im, tanemmirt-im. C'est vraiment, ça fait plaisir ad nwali akka d ilmeẓyen, d tilawin, d imɣaren. Wellah a gma Ferḥat, ula d arrac la ileḥḥun di dduḥ ar akka. Tanemmirt a gma, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ad iketter Rebbi timital-nwen. Juste avant, le témoignage-agi, témoignage-agi ad yaweḍ i Crif Mellal tameddit-agi. Ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ini-as a Crif Mellal, ur ttagad, llan yid-k yergazen, tilawin, d mmi-s n teqbaylit, d mmi-s n Ɛebban Remḍan, mazal-ik d mmi-s n Ɛebban Remḍan, yid-k i lebda. Tanemmirt. Ṣaḥit a gma Ferḥat, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad ken-iḥrez Rebbi. Ṣaḥit, merci. Azul a Massa Karima, tanemmirt-im, ansuf yis-m. Ansuf, tanemmirt-ik a Ferḥat, tanemmirt-nwen i d-iheggan nnuba-agi i d-yettmeslayen ɣef JSK. Tura nekk ssawleɣ-d, nniɣ-as ad d-mmeslayeɣ, mačči axaṭer ur skiddibeɣ ara d-iniɣ d tin yeṭṭafaren aṭas lbalu, ddabex uḍar, d tin yettmuqulen akk acu iḍerrun. Maca ma ad d-yili wawal ɣef JSK, ayen i d-yettasen deg uqerruy-iw nekki d tamagit, d tamagit-nneɣ, d l'identité-nneɣ. Ccfawat temẓi asmi meẓẓiyeɣ nekki, ama d annay amaziɣ, ama d drapeau-agi, ama d tikliwin ɣer berra, ula d imawlan-nneɣ ttagin-aɣ. Meqqrit, nutni cfan-d i lgirra-nni, qqaren-d: "D acu-t wayagi d-tewwim akka, d acu-t umaynut-agi, d acu d imenɣi-agi-nwen?" I ɣ-d-yettarran ṛṛuḥ, i ɣ-d-yettawin akk isallen ɣef wayen yeɛnan, ɣef wayen yerzan tamagit-nneɣ, l'identité-nneɣ. Yella le MCB, necfa fell-as, inelmaden n tesdawit, les étudiants à l'université, ttasen-d asmi nella deg le CEM, deg uɣerbaz alemmas, asmi nella deg tesnawit, deg le secondaire, deg le lycée. Ttawin-aɣ-d isallen tella JSK. D Imaziɣen, nettat i yettmeslayen. Akken i walaɣ, yessefk fell-aneɣ ma nebɣa akk imezdaɣ n tmurt n Leqbayel ad d-rren i teɣri, ad mlilen, ad dduklen ɣef yiwen wawal i wakken ad d-fken afus n tallelt, ad d-ssalin ɣef uqerruy n JSK wid i s-ilaqen neɣ wid aɣ-tt-iṭṭfen akken i tt-nennum. D ayagi i ilaq ad ten-id-nesmekti. Ilaq ad d-nesmekti d acu d azal, d acu d anamek n JSK deg wayen i ɣ-yerzan, deg wayen yeqqnen, mačči deg tmurt n Leqbayel kan, xaṭer tikwal yettɣurru-yaɣ yiman-nneɣ, neqqar-as JSK n tmurt n Leqbayel. D tidet, d acu nettu akk ayen d-tettawi i wid yellan mačči d aɛrabawalen, neɣ wid iḥussen iman-nsen mačči n ccerq, mačči d aɛraben, deg Tefriqt n Ugafa s umata, deg l'Afrique du Nord s umata. Tarbaɛt-agi d tin i d-yettawin yid-s targit, d tin i d-yettawin yid-s asirem, d tin i d-yettawin yid-s cwiya ubeḥri n tmurt ma telliḍ deg berra, am akken s-teqqar Meɛtub, tettarra-d abeḥri i turet, nekkni neqqar-d d JSK, nettat i d-yettawin dayagi. Akken i ttwaliɣ dayagi ilaq ad d-nemmekti. Ma nemmekta-d ayagi, cukkeɣ yeshel fell-aneɣ ad nwali aniwi d irgazen i s-ilaqen, aniwi i ilaq ad nesbedd ɣef uqerruy n JSK, amek i ilaq les supporters n JSK ad ddsen iman-nsen. Ils vont s'organiser i wakken ad ɛiwnen deg wayagi. Dayagi bɣiɣ ad d-iniɣ, Mass Ferḥat. Tanemmirt. Tanemmirt-im, Massa Karima, yeɛni, c'est un plaisir akken nwali tparticipiḍ ɣer live-agi, qui est dédié i terbaɛt-nneɣ, terbaɛt n ilmeẓyen n Leqbayel. Donc, la situation-is ur tessefraḥ ara, mais nessaram ad d-tuɣal s amkan-is di leqrib-agi ad d-iteddun. Tanemmirt-im a Massa Karima. Tanemmirt i kečč a Ferḥat. Azul a Mass Racid. Azul fell-awen, azul akk fell-awen, azul fell-ak a Ferḥat, azul i Xlifa, i Jugurta, i waytmaten-nneɣ i yellan akkit, imferǧen. Ad k-d-iniɣ uyseɣ ad d-aliɣ parce que dayen, il faut dire les choses. Nekkini, je condamne. Je condamne les gens qui étaient, ça fait pas très longtemps, llan, vive JSK, vive tayi, vive Mellal, vive, anida-ten? Anida-ten? Kaya aytmaten, nekkni mačči d wigad i ixeddɛen, nekkni ur nxeddeɛ ara. Nekkni, on est sur la même ligne de conduite. On est fidèle ar tezdeg i d-ilulen deg terbaɛt la JSK depuis 2018. Il était au fin fond du canal. Il était à la rue. Il était prise par des voyous. Uɣ-d urgaz s tezdeg, s tmuɣli-ines, s le savoir-faire-ines, s la vision-ines. Tban-d. Anwa ara d-yinin ur d-tban ara? Il y a des preuves. Les résidences du club, les bureaux, kullec igerrez. Le côté technique, le côté sportif, ça commence à être bien. Teffeɣ-d ar tafat. Neffeɣ-d deg les bas du tableau, nuɣal-d au premier du tableau. Normalement, tili nwin championnat. Nuɣal-d sur la scène africaine. Ay aytmaten, tettum? Neɣ ad wen-d-nexdem une piqûre de rappel? D acu d leɛǧeb-ayi? Ma d irgazen i tellam, JSK vous appartient. Ma tesɛam tirrugza, ma mazal irgazen deg tmurt taqbaylit, parce que JSK d taqbaylit. JSK, qu'on le veuille ou pas, JSK, c'est un club kabyle. Ad iqqim, c'est un club kabyle. Le Kani ad iqqim. Donc, ay aytmaten, y en a marre. Ma tellam kan, nekkni ur nxeddeɛ ara. Nekkni mačči iḍelli ad iliɣ jaune, azekka ad iliɣ rouge. Ad nilit kan dans la même direction. Seknet-iyi-d tura d acu yellan. Parce que le silence-nwen, nekk ur yeɛǧib ara. Assumer, casser le tabou. Mi d-nniɣ casser le tabou, nekkni aql-aɣ deg ubrid n tezdeg. Nekkni aql-aɣ deg ubrid, mačči d abrid n leqbiḥ. D abrid n tidet, d abrid n leqdic, d abrid de tirer la JSK vers le haut, mačči vers le bas. Attan, vous la tirez vers le bas, s tsusmi-nwen. Parce que c'est tout le monde. Mačči d nekk, neɣ d Ferḥat, neɣ d Xlifa, neɣ d Jugurta, neɣ d Raḥu, neɣ, non. Ah, c'est tout le monde. C'est pas que l'Amicale. On a fait ce qu'on a pu. D'ailleurs, je suis sur le lieu historique anida i d-texleq l'Amicale. Je suis là, à Paris. Da i d-texleq l'Amicale. Deg umkan-a i d-texleq l'Amicale pendant le confinement. Argaz i ɣ-d-ifkan local-ines. C'était interdit, illi-yaɣ-d tawwurt uxxam-is, lqahwa-ines, da i d-texleq l'Amicale, da i tlansi la cagnotte-nni. D'ailleurs, en peu de temps, tuli la cagnotte-nni d leɛǧeb, et c'était le point de départ de l'Amicale internationale des supporters de la JSK. Ur ilaq ara ad t-nettut. Ur tettuyet ara ayen iɛeddan. Ur tettuyet ara daɣen anda i tella JSK. Comment elle a été prise, la JSK? Juste, a Dda Racid, ad k-id-couper dqiqa. Juste, a Dda Racid, semmeḥ-iyi, suref-iyi, wigi i d-yettferǧen, Rachid Cherfi, c'est le fondateur de l'Amicale internationale des supporters de la JSK, créée en mars dernier. Donc, ḥala netta i izemren ad d-yefk akk les détails ɣef l'Amicale. Donc, aytmaten, sans oublier toutes les bonnes volontés i yellan yid-neɣ. Toutes les volontés i yellan yid-neɣ, llan imeddukal-nneɣ, bien sûr, qui ont tous contribué parce que c'était l'union qui a fait la force. Mačči yiwen weḥd-s kan, neɣ sin, neɣ tlata. C'était une adhésion à une idée. C'est une adhésion à une idée qui est légitime. D'ailleurs, ma twalam aytmaten, idrimen-nwen banen parce que tout est publié au niveau de l'Amicale. Anida ayen i yettwaṣerfen akkit, yettwaṣerf i JSK, ur yettwaṣerf ara ar leǧyub n les dirigeants neɣ ar leǧyub nniḍen. D ayen i twalam, d acu, c'était une première expérience, on pouvait mieux faire. Aseggas-a, zéro. Y a rien du tout. Bon, d'accord. Mačči kan uɣalen-d wini, nekkni ad neḥbes. Non, on est toujours des supporters de la JSK, on est toujours là pour récupérer notre club. Il faut rendre à César ce qui appartient à César. Il faut déclochardiser cette JSK qui est actuelle. Uɣalen-d les voyous. Tuɣal à la rue. Tuɣal à la rue. Les résidences sont dégradées. Les joueurs ont moral, mais il n'y a pas d'âme. Ulac. D ayen i nettwali. Tura, c'est pas une question de personne, aytmaten. C'est une question de travail, de savoir-faire. Il y a des gens qui ont su faire des choses. Donc je rends hommage à tous les gens qui ont tiré la JSK vers la finale de la Coupe d'Afrique et la Coupe de la Ligue. S leqdic, s le sérieux. Mačči alukan llan les voyous. Un voyou ur d-yettawi ara la Coupe d'Afrique, neɣ ur d-yettawi ara la Coupe de la Ligue. Donc, il y a eu un travail, il faut le reconnaître. Mačči kan tura tḥemmleḍ Crif, neɣ ur tḥemmleḍ ara, tḥemmleḍ Ɛibud, neɣ tḥemmleḍ Kamal Abdeslam, neɣ, non, c'est pas une question de personne. C'est une question de travail, de sens, de vision et de discipline. Il y a eu une baisse de la masse salariale. C'était une très bonne idée. I d-ifkan les fruits-ines. D'ailleurs, ass-nni ibarek Rebbi ijeǧǧigen-nni i d-isuli akkenni, i d-sulin la direction, sulin-ten-id llan d imecṭaḥ, sulin-ten-id fkan-asen la chance-nsen, ils l'ont prouvé. Ttwassnen sur la scène continentale. Uɣalen d joueurs ifazen. Donc, ay aytmaten, muqlet kan, faites la différence entre il y a pas longtemps, il y a 6 mois en arrière et actuellement. Ça se dégrade à une vitesse incroyable. Nekki, j'interpelle, je tire la sonnette d'alarme. Je tire la sonnette d'alarme à tous les supporters de la JSK de s'impliquer, de venir en aide à leur club, à leur identité. Ass-a truḥ JSK, d ayen ur d-iqqim wayra. Ma truḥ JSK, c'est terminé. Nekkini JSK, luleɣ-d JSK, ad mmteɣ JSK. Donc, ma d JSK-nni ur ssineɣ ara akkenni, c'est pas la peine. C'est pas la peine. Il est temps. Il faut pas qu'on soit complice de cette mascarade. Il faut pas qu'on soit complice. Win i d-iruḥen ad ihudd, on est là pour l'empêcher. Ur d-nruḥ ara nhudd nekkni. Nruḥ-d ad nsutni irgazen i d-iwin un savoir. Oui, Ferhat, je t'écoute. Justement, la question qui pose sidi wigad i d-yulin d imezwura, nniɣ-asen tura bac akken la direction-agi i yellan tura ur s-d-teqqim ara aṭas ad truḥ, a Rebbi une semaine ou deux ad ruḥen, justement pour sécuriser la JSK, pour ad s-d-naf une solution durable, acu i ilaqen a Dda Racid, keččini qui a beaucoup d'expérience mouvement associatif, gestion des entreprises, et cetera. Donc, bac akken ad éviter lɣelṭa-agi d-yeḍran akka, anda nperdi 3 mois, JSK tṣubb d akessar. Donc, acu i ilaqen pour une solution, akken qqaren, durable? Nekki akka qqareɣ-d a wi yufan, nekni, JSK, mačči kan 2021 neɣ 2020 neɣ 2018, JSK, elle a existé depuis 1946. Donc, nekni nlul d'après, mais on porte toujours la JSK dans nos cœurs. Donc, les directions ttruḥunt ttaɣalent, mais JSK teqqim i lebda. Ce que je lance un appel à tous les amoureux de la JSK, que malgré la période de passage qui est très mauvaise, qui ad tekcem di l'histoire, hein, ad tekcem dans l'histoire, parce que c'est un point noir. Nekni, notre devoir à nous, supporters, de nous organiser. Mačči d les supporters pour donner tadrimt kan. Non. Tella tedrimt, tella tmuɣli daɣen. Il y a des idées. Nekni, ça nous empêche pas de rester soudés, de rester réunis, de faire des commissions de réflexion pour monter des projets, pour belli ad nerr la JSK i yimawlan-is. Ad tt-nerr pour les vrais gestionnaires de cette JSK. Ur nettɣama ara kan am uɣalen-d s ulamek ara neqdec. Non, c'est maintenant. C'est maintenant, tout de suite, qu'il faut s'organiser dans le monde entier. J'appelle à toute la diaspora, à toute la diaspora, les amoureux de la JSK, yal tamnaḍt n ddunit, ama di tmurt, ama anda nniḍen, de nous mettre en comité de supporters, tous ensemble, tous les comités ara d-ilalen, a rrbeḥ a tafat, parce que ça va apporter quelque chose i la JSK, belli la direction légitime ad d-tuɣal ar umkan-is, ad ɣ-d-taf newjed nekni en tant que supporter, ur tt-ittaɣ rien du tout. Ur tt-ittaɣ wayra, parce que ma uɣalen nekni déjà newjed pour leur apporter, ils ont besoin de soutien. Ils ont besoin de lemɛawna. Mačči kan deg tedrimt, même deg tmuɣli, même de la façon, parce que on a des directeurs, on a des spécialistes dans le sport, on a des DTN, on a tout dans les supporters de la JSK. C'est une chance. La matière grise, nesɛa-tt. Nesɛa-tt. Donc, réveillez-vous, les supporters. Di leɛnaya-nwen, faites des comités, on s'organise. Voilà. Oui. Dda Racid, Mass Mellal, Mass Mellal. La dernière fois, la seule solution pour sauver la JSK, la seule solution adéquate, appropriée pour sauver la JSK, c'est bel et bien l'augmentation neɣ l'ouverture du capital. Est-ce que tu as fait? Il a tout à fait raison parce que ikad wawal g yiwen wergaz d mmi-s n tfamilt, d mmi-s n laṣel, d mmi-s n teqbaylit. Deg wasmi i d-ilḥeq Mass Crif, ilḥeq-d ar terbaɛt la JSK en 2018, iwwi-d yid-s tafat, iwwi-d yid-s le soleil, iwwi-d yid-s les familles, iwwi-d yid-s ilmeẓyen, iwwi-d yid-s imɣaren. Lestad, akken i tettwalim, d lferḥ, temlal-d tasa d way turew, yuɣal-d lferḥ, uɣalen-d les résultats, tuɣal-d tegmat. Tagmat ay atmaten, en Kabylie, c'est très, très important, parce que d tagmat-nni i ɣ-iḥudren, i ɣ-ifugɣel ara ẓẓerb. Ass-a yeɣli ẓẓerb, parce que ulac tagmat. Ass-a yeɣli ẓẓerb, parce que uɣalen-d les voyous. Donc, ay atmaten, nekkni d arraw n laṣel. Crif Mellal d mmi-s n laṣel. Crif Mellal d mmi-s n tfamilt. Personne ne peut le nier. D amdan, c'est un être humain. Izmer ad iɣleḍ. Il n'est pas parfait, comme nous tous. Mais nekkni nettwali ayen kan i d-iwi bénéfique pour l'intérêt général, l'intérêt de la JSK. C'est pas son intérêt. I d ayen i tettwalim, il faut pas le nier, ay atmaten. Crif Mellal, je le connais pas, je l'ai jamais vu. Mais je le suis. Walaɣ, yerra-d taqbaylit ar umkan-is, yerra-d JSK ar umkan-is, yerra-d les résultats, yerra-d les familles, yerra-d lferḥ i tudrin, parce que JSK d tudrin, faut pas, JSK d seksu, d seksu, d taddart, d amɣar, d tamɣart, c'est nos traditions, c'est nos valeurs ancestrales. Les valeurs ancestrales-agi, il les a pas niées. Aḥuddu aḥunu fell-as, as-yefk Rebbi lǧehd, wa d-yuɣal, wa d-yuɣal, nkumneɣ ad d-yuɣal, Ad yuɣal ar umkan-is, parce que c'est sa place légitime. S'il l'a pas volé, il l'a pas acheté. D netta kan i s-izemren i uxxam-ayi la JSK, wa twalim les résultats ad d-uɣalen, tiqbucin n Tefriqt ad d-uɣalent, tiqbucin nationales ad d-uɣalent, les résultats ad d-uɣalen, et l'investissement ad d-yuɣal, parce que JSK, mačči kan d club de sport, c'est une dimension phénoménale, économique, sociale et culturelle. Ha-t-an a Ferḥat, en gros, tessawaleḍ di tdukli. On n'est pas obligé de nous entendre sur des idées, mais on s'entend que déjà pour la JSK, d ayen iswi-nneɣ amenzu, c'est la JSK. Il faut récupérer notre club, ay atmaten. Il faut le récupérer à tout prix. Ad ken-ihdu Rebbi. C'est un appel du cœur, c'est un appel de la raison. Ilaq ad d-tuɣalem, lklub-nwen yuḥwaǧ-ikum. Efket-aɣ-d kan 5 minutes de votre temps. C'est tout, c'est suffisant. Mais on est nombreux. On est nombreux partout dans le monde. Unissez, ilaq ad nedaklet. Récupérons notre club. Ad ken-ihdu Rebbi. Tanemmirt-nwen. J'espère que ur stuqteɣ ara ameslay. J'espère nniɣ-d ayen illan deg wul kan. Aḥuddu aḥunnu fell-awen akkit. Tanemmirt-ik a Mass Rachid, c'est toujours un plaisir de t'écouter. Sincèrement, c'est très touchant. Ayen akka i d-tenniḍ akka, j'en suis sûr, imferrǧen akk ttabaɛen la JSK, ay d-smeḥsen avec une vive attention. Donc, tanemmirt-ik, d ayagi i ken-nessaram ula d nekkni, ad d-uɣalen waman s abrid-nsen. Tanemmirt-ik a Mass Rachid. Nekkini ad k-d-iniɣ a gma Ferḥat, akken s-inna Ḥasan Ɛebbasi, yenna-yas, ɛyiɣ si ddunit, ɛyiɣ, ɛyiɣ seg wid i tt-izedɣen, ɛyiɣ si labas d bxir.